七三号德西的就是那种的，你可以拿回去我们。可以。那个多几个，几十个多少币？你，哦，哦。meie kohtumikontsert , mina olen Silvia . Maiu . ja meie ülesanne oli teha lihtsalt modernne korter . Tartu linna . Tartu linnas . hoopis ka teine . kuhu ma täna õhtul lähen ? nädalavahetusel . see on siis korteri plaan . ja kokku sai siis päris suur , 250 meetrit . koos rõduga on see siis . ja , ja , ja see on teine asi , sinna ma panen kartuli maha . Oota tagasi korraks. Aa, jää, õige, kõik on õige suund, selge. Oota. Need oli... Oota, see rõdu ikka lõuna poole ka. Oot, see on ju mõne pii veel. Jah, see. Lõuna oli seal. Jah, jah. Ei, ma tegin selle järgi. Oota, sa võib midagi. Ma tegin selle järgi, mis mul paperi peale ette joonistas. No tegin selle järgi. Ei, no see nagu toimib, aga lõu ikkagi võiks olla. See oli vastupidi. See oli vastupidi. Võibolla siis täiesti. Ei, oota. See on täiesti õige pidi. Ma saan aru, milles on probleem. Sa peaksid seda... Oi, kuidas seda nüüd rääkida? Lasemid läbi siit. Ei, aga see on magu kõrgus. See tuleks keerata... See nurk tuleks keerata siia. Sada või? Sada või? Sada või? Jah, okei. Siis on täpselt õige. Palun keerata see pärast nurk. Jah. Ja siis on kompass. Kui keerab kompassi teistpidi, siis on kogas. Ei, ma seda küll, aga häda on selles. See ei aita sellepärast, et üldiselt ikkagi see vaatamine kipub olema. Nii et alustame selle põhja poole peal. Kaarte vaatama, et keerab teda ümber, see ei ole keeruline. Ja alustame siis esikust, ikkagi siseneme. Kõigepealt inspiratsioon. Ma ei kasutanud väga erinevaid disainielemente, aga see pink esikus on Vestelmi oma. Ja maal on Pasquati autoportree. Pasquia. Pasquia. Nii siis. Naksaapad. Nii. Ja lähme kohe köökelutuppa edasi. Inspiratsioon oli siis sellane. Ja vaated. Ja seal on siis Pasquia Fishing on maalipealkiri. Ja kui seda on all võibolla presentatsiooni peal natuke tume, aga seal on väike vasest mootoratas kapi segas. Oota, võta korraks tama siin. Hästi korraks. Ei, kõik. Jah. Lähme edasi. Nii, jätkame. Ja siis elutoasa. Siis kunstiraamatu on sul lava peal. Mis on seal? Kunstiraamatud... Kunsti on kus on kunstliin. Ma vaatasin esi ja kus siis. Kunstliin. Nii. Ja köök. Toimib. Ja siis lähme edasi magamistuppa. Sa võid seda särgikult teha. Mina tegin magamistuva. Inspiratsiooniks vaatan seda pilti, siis võtsin seina ja hakkasin pihta. Ei, kuradid sa mulle siin seina peale pannud? See on ilus, juba. Siin on selline maastaani kapsis, mis näeb välja nagu sein. Suur voodi, lavad küll ehitatud. Selline huvitav riiul.
esteetika meile, et on niimoodi, kelle omas olnud seda teeksiks? Ma igaks võiks ütle, siis tegime mäletage. Mis see? Ei mäleta täpselt. Aga ta oli kuskil tunnustatud. Ei, kui vähemalt. Ei, kui palju sa mingi salli, kui ma olen, sa vajutasid praegu. Vajutu ma kättemaksu. 10 punkti kätte. Ei, aga see oli kellegi alust teha. Minu arust ei. Ei, super. Ma olen nõus selle diplomakohvriga ja kõigega ja kõik on nagu, tekk on väga tore ja mis kõik on kuutavad tore, aga äkki. Ei, ei, see jääb sinna kindlasti. Sa magad nagu hiemsel. Kuidas ma magan ööd? Ma ei saa ööd, ma magad. Sa on nagu täis koolnud. Nii. Loomulikult ta sobib kokku, seda ma ei väita vastu. Nüüd on parem äkki. See oli nii rubile see lihaks. Ma olen 2 aastat olenud see õppi. Ei. Nii. Äkki sa saad siukse naise, kes topib su terve maja pidamises ära see pihta. Aga see hirmsest ja armast, et teda muudku paneb. Nii et vaata ette oma soovi teile teistele inimestele. Ma ei julge näidata, kui nii tuvast, et... Nii, inspiratsioon. See on väga hea. Ja siit ma sain selle idee, et võiks selline alumine kivistäär olla. Ja selline sai. Mõtlesin ise välja selle tasamine dušikabiini süsteemi. Kasutasin sellist pruunikat ja oranži värvi. Lisaks seda sinisele. Ma jään enese juurde, oid jumal, et siit see naisi. Eikä see Eesti ootele? See või? Seda ma isegi ei tea, et saab üldse. See on, ma ei tea, see ma lisasin pärast ideele, kontseptsioonina. Võtta nagu ette vaatama nende asjadega, vaata, et see on nagu meenutav hirmsasti, et seda kesklinna politsei kaamera, et see võib ka nagu... See. ...närvi süsteemi laulma ei saa. See on sahtel. Ma lisasin seda läbivalt puidu ja valguse teemalt, sealt dušikabiinis toob siin tahant valgus ja kraanikausi tagant praast toob ka see valgus. Ja siis ma lisasin ta siiga. See on riigi disaini mõõpetud. See on sahtel. See on sahtel. Ei, ilutene küsimus, ma ei tea, lihtsalt, et vaata, kui mina ei hobise, aga ma mõtlen, et kui sa ükspäev kastad suureks, sa oled päris tööle. 2 nädalat. Ma saan aru, et see sahtel lõdatakse siia sisse. Jah. Nii, vaatad seda sama teemat siin, näed, et vaatad siit juba silmaga, näed, siin on see pragu, see läheb selle koha peale. Jah, ma lihtsalt tuimalt ekstruudisin välja. Jah, et see on nagu see koht, et noh, tuimalt küll, aga need on nagu need kohad, mida viivi kuskul niimoodi ulisema hakkab, et see sisse ei käi ja noh, lihtsalt sellised asjad pane tähele teine. Mina tegin siis raamatukogu ja rõdu. Kõigepealt vaatame raamatukogu. Siin on mõned inspiratsiooni pildid ja siis mõned elementid, mis siis tuppa konkreetselt ka edasi kandud, näiteks see laud ja siis see tool ja võtan siis see selline. Kes see püst on, kas see on? See oli niiskune roomlase pea. Kelle? Roomlase pea. Ma ei saa aru, kas see on Markus Aurelius või kes? Võib-olla.
teate, et mul on kodus Markus Aureliuse püst. Nii kõrge magamistoolis. Sa saad selle hoopis sinna. Ei, seal ei ole midagi edas. Ma väga hea roomale. Mulle tundub, et see on, ma tean, kes see on. Ma ei saa öelda. See oli see hästi kuri roomale. Anyway. Ja siin on nüüd täpsem vaade siis lauale ja toolile. See on see kakukaamera ekraan, mida Merile soovis. Ja selle all on madal ka. Maiu, vaata, üks väike selline asi, et ma saan aru, praegu on niimoodi, et see ekraan kapist väheks suureneks. Ta on natuke laiene. Jah. Ta ei ole nagu vist täitsa päris keskel, aga... Peaks olema, aga siin on lihtsalt see kaamera igale keskel. Mida siin? Ja siis nüüd vaade diivanile ja siis aknale, kus on siis uks vedule. Eelt, ma küsin sinu käest, kas issand alastub kaunid klaasid teile, nii karafi, nii puha. Aga kas see natuke liiga sulle teraline ei ole see rendelus ette? Puhuta ette. Mida? Ta on mitte suur. Kaamera jääb peal ilmestiks. Ma olen arvanud, et ma olen. Ei, ma olen fotot, aga päris teraline. Ta kindlasti on pisut teraline, et ta kindlasti tahaks rohkem sõmpeid saada. Aga see juba võttis 4 tundi. Anett, kus sa oled seda peidus? Mind ei ole. Kui kaua te eelmine aasta oli asju rendelt? Mäletad? Aver? Mis Aver? Anett! Ole hea, mis seal? Aver, kus seal? Aver! Tere Aver, siin püksin! Kui kaua te eelmine aasta oli asju rendelt? Oli üks esituse jooks jah, ei läinud nii kaua. Mide oli juba? Ühe, üks preim on jooks tundi aega. Ei, no Anetiga ma rääkisin ka ja tegelikult ma nende kaavus. Nende järgi seadistasin, mul oli natuke mul oli see EXR formaat, mis võtab nagu natuke rohkem infot sisse, aga põhiprobleem ma arvan on see, et siin on seda klaasi ja metalli. See laua serre tagumine kipub sinna raamatu sisse nagu väga ära kogu. Aja, ja siis seda tuleks ka märkida, et mida me ei öelnud kohe alguses oli see, et me kõik tegime erineva konde programmiga seda, et Siljuja kasutas konde S-Maxi, Eik kasutas Cinema 4D-d ja minul on Blender, et sellest tulevad ka need mingisugused erinevused piltide vahel välja, et see konde S-Max näiteks on väga just mõeldudki arhitektuuri jaoks ja see soosib seda. Ja oota sellega tegi, kes? Mina. Siin, jah. Aha. Nii, ma panen edasi. Siis lähme rõdu üle. Siin on see inspiratsioonipildid ja... Just. See on nüüd rõdu ühes servas. See on näha vannitoa akend, siis on selline istumisnurk, kus saab ka maalida. Nüüd kuna rõdu on ainult 2 meetrit lai... Ainult on üsna palju. No sinna on ikkagi nagu raske paigutada sellist väga lausakat istumiskohta. No seda on nüüd. Ja siis teisel... Siit on vähemalt ka. Teisel pool on siis samast komplektist siis selline kohvilaud, kus on... Taevo kaart peal selline analt nõumistus. Ja siis Taamal on ka teleskoop. Taamal on Itaalia mäed. Tartusse. Sõnaga ei olnud leida sobivad linnapilti sinna taustale, nii et me viisime selle 5-kordsele maja mujale. Ja siis on talveaed, mis on siis nagu selle raamatukku seina taga, kus ei ole akna. Siin on siis lille riiul ja siis istumiskoht ja laulud. Siit on ka näha. Kõik.
Aga ma tahaks olla. See on info tuline. Ehk see laustest, kus see laust? Jah, see on maali jätetud, see on väga laust. Näe. Jah, aga näe. Parem lihtsalt. Ja see mägede teema siin nagu tekib vastuolu, sükkas selle sama, et nagu see on ühesõnaga isegi, see on see lühinägelik või? Ei, kausnägelik. Ette nagu näeb, kui nagu kaugel aga paatamas igati kutuseks. Et see, siin on nagu vastuolu, et siin on üsna terav vasakul ja siis see hein on hästi ilmaprillis, et tagumine osa isegi, noh, ma ei tea, see on vist 3D-s on mingisugused, ütleme sellise pompa poolest, et ta siin ära kaub, et siin on pigem küsimus selles, et see hein on sõikene silmane peaks kaotama. Ma ei tea. Ja, üks võimalus on see, et kui see mudeli osa ka nagu ära sügav suudu kohta, et siis see taust on nii kõik usune, et tead, et veel uusemaks, et see pudeli pudel on ka natuke kutunud, aga siis see sulama kutunud. Et siis ei aga seda saab ju teha küll, aga sellega on nagu see probleem, kui eesmärk on nagu näidata seda, mis meil seal on, siis palju see usu aitab. Jah, aga see ei pea kõik korra näitma. See ei pea kõik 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 teine või ehk oleks teisi küljega teha, nii et see tohti ei ole. Või siit keegi seda jah, siin on tõesti parem tohus. Jah, tohti on keegi või kümme. Ah, ja kus maal see korti siis on? Kas ta on Tartus või Eestis? Ei, no ta pidi olema esialgu Tartus, aga noh, ega... Ei, no Tartu on keegi. See aegruum on üldse sikkene reaalt. See on muus. Võtke niimoodi pilt haaval tagasi, olge näha. Edasi. Et sa algusse? Niimoodi tagu pidi algusesse. Oota, võtta korraks tagasi nõtu peale, anna andeks. Veel. Nii. No jah, okei, see nurk on nagu ta on, lasta olla. Okei, minge tagasi. Eik, stop, paned siia. See sama, jah. Ma saan aru, et see mind ei salli, aga no mingi inimik võiks säilida. Oleks võinud seda kankurda seda seina peale. Maljasõnne. See selle avega ajas vaugu ehk kiirtas. No, millega iganes, aga... Ei, ma sain nüüd selle kätte, et äkki saaks ikkagi nagu normaalse pildi vastu vahetada, siis saaks nagu ristirahvale ka näidata. Ristirahvale? No, üleminemistele, et ma muidu nad mõtlevad, et nii hommikul kui Eikil on nüüd mõlema väga olema otsa. Et ma ei tea, kas... Ma tuleks sisse, aga ma ei saa sisse tulla, sest mul ei ole olemisel on üsna kehaks. Ma täna öösel ei maga ja valmisuppa ka ei lähe, sest on kaks ilusat pilti. Muidu läheks suurema rõõmuga. Aga sa oled külased ja ühes sisse või? Mises? See on minu enese korter, mida ma tegisin. Ma olen mitu olnud. Näh, mul ei ole mitu olnud. Ta saab iga aasta uue. Mitu uut? Ei, no see, et üks on Võrumaal praegu, üks on Firenzes, üks on Tartus, noh. Et armas Eik halasta. Võib-olla avalikult sinu, kes palutud.
Ma küsin sihukest asja, kas ja teile ka, et kas te näiteks paneksite selle faili kuppi, olge hea keerata see kaart tõesti teistpidi või see pind ja siis rääkige see tüüp ümber, et no, selle peale on ikka igal piiril on pind. Photoshopi me teda teised maalid sinna, kui ta ütse. Ma kuulen, et Photoshopi see on teine maal ots, aga no, sinna ei saa ju pind. Ja teilt tulevad, kui ta paneksite nüüd esitust alla ka enda nime, kes see koosa tegi, siis on pärast võib-olla parem üle olla. Noh, seda võib jah kirjutada kindlasti. Ja võib-olla ka, no jah, et seda ei ole vist hakata vaja mõtet, et mis on nagu inspiratsiooni osa ja oma enda modelleeritud, et seal võib nagu natukene seda segadust tekkuda. Ma inspiratsioon. Ei, no seda küll, aga see ka küll meil nagu märkitud on. Ma ei tea, pange siin mingi i-tähtkas või peal või midagi. Et ma tahan öelda seda, et kui see läheb kusagile, ma panen ta avalikult näiteks mingi lehe peale, siis mingi suvaline inimene vaatab, et ega see saa suurt vahet aru, mis on teed. Siis see oleks video olla järjelikult, kus te võtsite need pingi. Ei, no see on meil järgmine asja, see ei ole väga kirjutus. Need pidid võib ka lihtsalt vahelt ära võtta, selleks, et esitada meie korteris ei ole nagu vajalik, et need inspiratsioonid. Ei, ma ei tea olema, jah, sest osas küll on niimoodi avalikult teha. See on tegelikult hea mõte, et te võiksite nagu ühe, lihtsalt ühe esituse teha ilma nendeta. Nende jääbki kaks tükki, üks on nagu tööfail ja teine on siis ilma hakkama. Nii, kui te nüüd saate selle Eigi ümber räägitud, siis ma täna õhtul poliks sisse, aga mul on väga suured küsitavused. Mul on mõtse kõlida sinna. Mida? See on nagu mära maja. Reit. Ja meie siis
koondasime õpilaste tehtud 3D mudeleid, alustasime Tartuga ja ilmselgelt oli sellega palju rohkem tööd ja vaeva, kui esmapilgul paistis. Ja siis me nüüd näitame, kuhu maal me jõudnud oleme ja siis see projekt kindlasti läheb edasi. Kiit on kenad maast, ei ole. Neid pole meie teinud selle pärast. Oota, ma küsin, mis sellest, mis ta nimi on sellest Frankist? Ta... ei, on kipsis praegu. Tal on käed imelikud. ma näitan slaidide pealt pärast, millised mu mudelid on. Ja see õnnestus mul enam-vähem tööle saada nüüd alles nüüd esitluste ajal. Ja. Et siis, mis me tegime oli, et lihtsustasime neid maju. Et kui lähedale minna, siis tuleb see detailne objekt, aga kaugemal tulevad siis lihtsustatud objektid. Ja mis on veel pooleli, on see, et valgust arvutab valesti. Ehk siis selle valguse teemaga on kõige rohkem tööd meil. Nii kõige olnud silla peal ka. Taas on võinud. Silla on veel sul uuemalt neid põgist ära. Silt pole veel päris valmis, jah? Aga see ei ole nii kui neid valmiks. Silt on remondis. Vähemal on niis, nii ei saa. Eks seal kinni on? Teed õkke, jah? Teed õkke. Blokeerid. Ja raadid on ka, jah. Jah. Oot, üks asja, kas on pangatagune shell on olemas või ei ole? Ta on füüsiliselt olemas. Ikka teda seal veel ei ole, jah? Ta on, jah. Ta on ka teises aegruumis. Otsa pidi. See on väga vaha peidunud. Ma ei saa, miks ta selline. Siin pole vist seda pluginat. Algused on palist ära. Oda, Priit, kas sa lõpetad see aasta ära? Ei. Jumal ei saa. Ma saan veel järgmine aastaga seda saada. Ja sa ka see aasta lõpetan, jah? Jah, jah, jah. Või lõpetate? Ei lõpeta. Siis teil on, siis saab kõvasti tegeleda sellega. Nii. Aga vaat, siin on jah see, et katus on täiesti valge, kui hetkel ja kogu see ülemine oks. Kas ta lähemalt läheb, tumedeks ei lähe? Aha. Ei lähe. Materjalid on põhiks tarvel. No, meil ei ole seda õiget versiooni. Okei. Siin tegelikult... Katus on tulnud. Katus oleks pidanud olema küll olemas. Katus oleks pidanud punane. Ma ei tea, ju siis on kuidagi ära läinud. Ja siis me tahaks teha veel seda toonkiriku varem, ei tea. Päris. Siin seda te ei jõudnud praegu. Jah. Siin, kus juures on värvid palju ilusamad kui seal. Ah, jah. See peaks olema täitsa roosa. Jah, see on nagu oranss ootis või pruun. Siin on roosa. Okei. Vah, roosa. Tegime roosa. Jah. Ai, mis ta? Aha, siit edasi. Miks sa tõdes pead? Poliisid messid on. Okei. Aga noh... Näita seda vanemist ka siis või? Mis see Reino... Ükku näita. Kas Reino ise ei taha seda näida? Näita. Võtta, kas ta sama pildidel ei ole või sama... Veel ei ole vist. Ah, okei. Sest ta on nagu... Mul on kõik siin, sest mulle pole nii antud. Jah. Siis sa alles täna vist tegid seda? Ta on nagu oluliselt rohkem valmis kui ei. Mulle meeldib see taustanega. Et võrreldes eelmise aastaga on see, et on aknad ees. Päris kui edasi minek. Kahe telgi ees. Praegu linnu laulid. Töösel? Jah, meie ei see loomu lihtsalt ja õhul või. No väga ägena pelle. Ja see jookseb ka meil lõpuks. Mis asi?
No, see ei ole see pahe. Kas see tuli on seal alles ka? Näite seda tuld. See tuler on kõik kagel teli ja see põnnas, siin on kõik nagu vilja kõik. Vähemus. Ta mulle korraks uuesti seda fassaadi sisse käiti, kas siin on selline jama, et ma tegin seal korda, et ta oleks luuduline nagu, aga ma ei jõudnud seda praegu sisse minna. Jah, et see on vaata, küll on muu panna, aga see on, ütleme niimoodi, et kui mingi peale inimene seda vaata. Oota, ma saan aru, et sul on mingi õige versioon seda olemas? Jep, noh, kus see ei ole esiteks, et ta ei ole luuduline ja teiseks, et ta on natuke nagu, et ta ei ole nii... Need tuleb natuke teravamad need nukad. Vaata, siin on see häda, et ta peab olema ikkagi ümar kaal. Ma mäletan, et see Erki sai selle enam-vähem sirgeks. Vaata, siin on see, et see ümar kaal, et sul on siin väga... Ei, no, see ongi see Erki variant praegu tegelikult. Aha, ma... ja vaat, need nurgad siia ei kõlba. Siin peab olema väike, noh, niimoodi lõppema täpselt nurga peal. Sest praegu on see selline tunne, et siia on see vorst peale kleeditud. Okay. Seda tuleb, et need on nagu need kohad, mille peale on võõras inimene, kes nagu huvi tunneb selle vaatama. Nii, siis on, et ma eelmine aasta ei näidanud, tegelikult saab siit, kui siit sisse minna, siis... Seinast läbi. No, siis seal oletame, et seal on uks. Ja saab katusele tulla, aga noh, katuselt, miks siit läbi? Okei, siin on luus. Siit peaks tegelikult mööda saama. Okei. No ühesõnaga, et siit ei ole väga ilus metsavaade seal, kus me nüüd on teinud. See kaup on nii, nii nende kuuskede pärast oli kuidagi... Seal ei sobi nii. Kellele? Kaupole, eelmine aasta. Kuuset oli meeldud. Kuuset on väga hea, teha nii. Nii, ja siis on Naatanil täna ei tulnud. Mõdu ma mõtlesin, et ma jõuan selle Naatanil leveli ka siia panna. Naatan oli alles seal teisest aastas. Oli vähe? Just mingi kümmeritada ka sinna kindlasti. Oli vähe. Okei. Okay. No ühesõnaga, siin on lihtsalt, ma testisin, et kas saab seda, kui siit nüüd uksest sisse minna. Et siin peaks Naatanil asja olema. Mm-hmm. Et siit sisse tulla ja siis peaks saama siit nüüd uuesti välja minna. Naatan on või ole? Ma ütlen, et muidu võiks see nõle kuskil olla. Jah, et ma lihtsalt tegin selle nagu sisse ja välja tuleku ära, et siis see edasi on nagu lihtne. Lihtsalt see sisse. Võt, ma rohkem muskin tegema. Reino, kas sina oled ära seda vastada? Jah, aga ma usun, et ma... Ma võin seda valimis küll teha, sain nagu lupatud. Haa, jah, ole niile. Nüüd kõma hakkas. Nii, minu on tõenud. Naata tuleb, jah. Ma näitan. Räägi see ära, jah. Ära on oma, tähendab see mudel, nüüd me proovisime teda sisse panna. Natuke on tal selle riigiksega veel probleeme. Sest ta miks samas riigisid või? Või kus sa panid seda? Jah, riigis nüüd. Ehk siis ta oli mul nagu Blenderis töötav riig ja animatsioon. Kõinnaku tegin ära tekstuurid ja asjad. Aga siis ta vist sinna Anri ei võtnud teid üle või ma ei saanud kõrra, mis sellega oli. Anri võttis, aga ainult kõnnak. Siis tegin juba ainult otsemist. Jah, okei. Ja siis kasse mul pooleli. Ma tahan teda veel tekstuurida. Ta on praegu eile öösel, ma tekstuurisin teda, et ta oleks hästi natuke kassi sarnane. Aga ta on praegu on pooleli alles. Aga ma jõudsin nii kaugel, et mul on natuke kassi olemas. Ja siis siin on siuke väike mock-up, et hakkab sarnasemaks minema asi. Kas on tekstuuri olnud, et seal... Photoshopis. Photoshopis. Ja huve layoutidega teen, nii on mul kuidagi lihtsam. Meeldin nagu rohkem. Aitab mul kassi korraks küljad eelimama. Palun vabandust, ma nüüd ei tea, aga tal on see tagumine osa kuidagi ebaproportsionaalselt jõuline võrreldes esimese otsaga.
sportkass. Mm, ma võtsin nagu mingi kassi sületi mudeli kõrvale või nagu, ja siis ma selle järgi nagu proovisin teha. Aga kui, no noh, selles suhtes, et Mina ei tea, et ma lihtsalt tundub, et kui sa tagun minu ots hüppama paneb, siis see esimene ei jõua järgi. See nagu siukene seesimene vigaseline vastuolu, et see võib-olla see tagun mingi kõrge. Ma ei oska öelda, et see tuleb sul olema kassi. Jah, see on väga hea. Aga niimoodi, kui ta liigub, siis ta ei ole midagi ära, siis ta on super kass. Hakkab vaikselt tulema, et on tekstuur on selline poolikal. Mm. Ega seda liikuvad tekstuuri kuskilt näha sinna? Meest või? Jah. Ei. Paik on olemas. Natukene. Ta on kuskil olemas. Aga see oli väga ilus, mida Reivu enne näitas. See on ilmselt tuju jaoks. Ta vist on meil traagisõkki või? Ma ei tea. Pärast äkki näitab seal. Jaa, kui ma hakkasid, ma olen seal kohe kolme sisse lugema ja ma hakkasid näitama. Nii, kas Nathan... Nathan, kas... Oota, Raymond, Nathan, et ma ei tea, kas sa Nathan näitab ka mingisugust seda, mis sa Raymond küsisid? Või vabandust, Raymond? Sisevist. Raymond toimis Zoom'i järjest, aga noh, siis on kus on ümsega. Võtsin Sellega vist läks aega aga siis, kui Nathan, kui sa jaksad otsida, sa võid otsida vahepeal, et äkki siis keegi järgmisest kursusest tuleb näidu. Okei, üks küsimus, kas see vaba arvus? Sul on siin arvus see projekt, või? Jah. No siis, ma ei tea. Hakkas looma, mis ma oskan nüüd. Kas võib lugeda teile Nathani ka teie meeskonna täiskäärmiseks? Siis kui nad on kõige ülemäärad, siis jah. Aga kuidas sa kommenteerid ikkagi enda töövõnde? Sest meil on ka see ettevõtte praksia, kes Kõik asjad, kõik fallid on saa kaustus. See, mis ma olen, jah. 39 gigaad on suurel. Aga kõrvise kaustus on asja. Aga ei mõõda kaustus on asja. Ja meil on selles ettevõtte praksi tabelis selleks, et me kindlasti kõige peast ei tea, seda oli, aga me tegime peitme ka. No siin ongi see, et siin on kaks asja koos. Siin on terve see kunstiaalu kursus kolme inimese oma. Seal kristum, jah. Ja siis plus praks. Ja siin on kõik sama palju. Pane. Noh, nii et kunstiaalu on kõik ja oma ei ümend. Või see, et sa praktik. Sa pea. Siin peab ikka olema seda. Ja virna olla üsna kõvas. Võib. Ja, kes on?
Viljandi maa, jah.
Nii, üks sekund. Ma ise tahan vaadata, kas... Tead sa, ütle mulle, võta, jah, kas sa oled siuks asjaga nõus, et kunagi kuidagi moodi sinuga seda asja nagu veel üle vaadata või seda tekstuuri, ma ei tea, ta peaks olema see olemuslikult siuke natukene punaka, siuke see kollase, kollaka siukse poleeri või laki all, et tast on praegu siukene väga, kuidas ma ütlen, siukene, et noh, kogu see kraam nii-öelda sureb maha su selle värvi kätte, et ma hää meelega vaataks ja istuks suga veel, et seda saada nagu just seda retaabli osa või seda puidu osa nagu paremini korda, mis sa arvad? See tähendaks siis uuesti rendastamist. No jah. Et mine korraks selle kantsli juurde, et vaata näe, mis asi siin on, kes see sama keiss, et näed. Sulle ei ole, et mille seisimus on siis? Mul on detailid täiesti puudu seal. Ja, aga kas, aha. Nii. Ma ei saa aru, mine sellele kopeda sellele kantsile lähemale, kus kohas ta sul on. Nii, oota, mine taga siin, stop. Ei põhjus, kus me siin? Võdist ole hea. No üritan siin jätta. Siin mingi paar nikerdist ma sinna tegin, aga siis aeg sai otsa. Jah. Ja mõistus sai otsa osutada. Ei, no siit mõistusega ei ole midagi pistmist sellepärast, et need kujundid ei ole siin üldse enam keerulised ja ma tahan öelda seda, et kui selle saaks vähekene nagu just selle sama tekstuuriga, kui selle tekstuuriga saaks paika, siis see mulje nagu muutuks päris hallikavalt. Et kas on nagu printsiibis, see on ikka selline töö, mida nagu täitsa riskirahvale tulnud näidata, aga noh, veelkord, et see on see viimistuse viimane viiendik. Et ega see rendeldamise juures ise ei pea ju niimoodi midagi tegema, kui panete jooksima, sa ei pea ise maad kaevama ega 100 kilosid asju tassima ega juures pärkima. Või mis sa arvad? Noh, mis sa ikkagi, et kui sa vaatad seda, et sa pihtid, et kas nagu on võtta, et nii suur töö on tehtud ja siis ta jääb suuseks. Sarnast materjali kätte sealt, et nagu... Esiteks ma renderdasin ta ka valesti välja, mul on siin staatiline noise sees ja kõik nii palju valesid asju, et noh, ma ei tunne seda programmi. Et ma ei tea, kas nüüd... Erik, mis sa selle... Hakkad sa seda projekti kündma nüüd edasi, ma ei tea, kas seda on väga mõtet, ma ei kõtta, et... Aga kui sa mõtled enda portfooli või näiteks, kui sa teed nagu võibolla ühe koha sellest hästi... Ja siis ainult selle ühe koha näiteks vende tõrgust, kas oleks mõelda. Ja ta saab, et see ei pea sa otsa, et see video on panema, eks ole. Jah.
noh, et ma tahan sajandat korda öelda, et sa oled täitsa hullu töö teinud ja sa jääb nagu nii hummisti paiki, et sa mingi üsna. No põhimõtteliselt, kui materjalid saab paika, mul oleks kellegi nagu teada nõu või abi vaja sellest, kui mul on paika saab. Nii, aga mille nõu sul vaja oleks? Minu on nagu üks asi, mina huliksan, et ma saan selle värvi, aga pruukus, kas sina kaksusega aidata? Et nad siis on nagu mõeldud ka need kaadrid, miks mitte kõik uuesti välja lasta. Ei, mis sa sina rääks räägid kõva alla ja siit sinna palju maa? Olen järgmise aasta lõpus seda teha. Nii? Siis kui me uud lõpin, siis ta hakkab minna, ma kõsa, et tegelikult nii aad kaudusnutega portfoolia jaoks on. Teeme saast lõpus uut oskustega teeks üle või kolme materi nii minutega, kui valguse, mis saaksid siis kõik. Voh! Meil on unas business plan. Mõtta! Eri, mitte sa ka midagi takku oma inimene? Algustuse võibolla natuke selles mõttes väga erinev. Et ta on nagu liiga ühtane, et võibolla siiks natuke variatsiooni seada, et mingit suund selles. Praegu on nagu selline, jah, mees ei tegi, et niisugus huvitavad liivuud. Aga võibolla natuke seda, et seda vaadab. Jah. Siis on vähem kühte seda, et erinevusti jääb kühte. Meil on siis nagu asjad. Kaamera oli nimelt tulegi. Aga jah, keskenduda, jah. Mis on rohkem valmis. Jah, meil on siis nagu asjad. Saksa siin. Ehk kaks. Ja kuidas see muidu asja on, et seal ei ole praegu kuidu? Et on mingisugune protseduuril põhimõtteliselt on, kus selle karstu on ikka. Aga ta on ikka värvitud? Jah. Kuule, Meigo ja Puutus ja kes seal on, et praegu Eik räägib sinna. Kuule, räägi ise, räägi nii mõistlik võttu. Räägi nüüd selge toa ära. Ei ole vaja küsitud. Noh, et see sama asi, et see järgmisel õppeaastal sa tegelikult võid seda lahti võtta mingites teistes ainetes. Meil oli ka, et see esimesel aastal me tegime neid sisevaatides. Sa vaatad oma tööd ja sa näed väga hästi, mis vahest on üra ja alud tekstuuri mida iganes. Sest ei oska midagi teha. Üks suured projektid võiks teise aasta lõpus üle käia. Aga mille all näiteks, kelle tunnis või mille all seda saaks teha? Millel sina võtaksid seda teha? Kelle all ruutusega või kes teil need tunde annavad või mis tundides? Kõik, mis on üle. Ma saan aru, et see... Väga ei peagi kellegi all või millegi all, et selles suhtes, et kui ma oskan, siis on see jah tõesti 50 minuti küsimus. Aga ma mõtlengi seda, et kui see järgmine aasta näiteks, et te hakkate lihtsalt seda mingisugust asja, sul on see algus olemas. Mingid portfooliotunnid on ka endel ju. No portfoolioks, aga tema on tehniliste oskuste tagasi nii. Sest see on tippe alus, kui sa selle hukka lased, siis ma saan väga kurjaks. See on nii kõva asi. Tõsiselt. Saan inemine aru sellest. Või sa ise aru seda teinud? Aga järgi ma tunnusin, et pink hakkab ühe loomu. Ei, ta võiks näha reaalne välja, küll mul ei oleks midagi selle vastu. Tore oleks. Et noh, lihtsalt, et sa saad nagu mingisuguses tunnis, mitte minu tunnis, vaid kui te hakkate seal mingisuguse tekstuurimise või Jeesus peab millega tegelema, siis on sul poolik töö olemas, kus nüüd edasi minna. Eelik, kas seda võimalus on olemas, siis sina näiteks oled nõus, et mingisuguses sinu tunnis ei kaudab sulle lahti ja tahab seda asja nüüd sirgu ajal. Ma arvan, et paljud on nõus sellel, jah. Noh, et see on erimalt palju, olge tahab. Järgmine aasta tuleb see projektide. Jah, põhjus vaatud poole tähendab. Miks see on? Ma siis tähendab ka. Ma saan hästi hea mõte, ma arvan. Kuigi nad nüüd teemaks põrile. Sa mõtsid töö tundi teha? Võiks panna. Pane 80, pane vaua. Selles on palju oli ka õppimistöö tundi, mida ma ei kirjutas siia alla. Riik! Näeme! Näeme!
mingit hinnestanud ka 10 süsteemis. Nii, aga Meigo, kuule suur tänu, et... Seda vist efektiivsus hinne. Jah. Ah, ma olen ka hinne. Hinne oli hinne. Hinne hinne. Eelmine, ma kuus selle, ma poleks siis hinne. Nii, Meigo lõpeta, valmustab keegi järgmine. Ma rahtas asja, et panna kopeerima seda. Ei, ta mul on juba olemas, no siis. Ma lihtsalt tegin parandus. Aga paja siis sinna arvusega. Sinna arvusega. Teegi. Aga palju siis on see jääd juhu? Mulle on terve tiim ära kukkunud. Saad seda. See on eelmise rende. See oli, kas see suga on? Ikka enamus on see paljudki kantsilid detailid siis olemas mulle. Nii, aga tõstada NASist palun siis siia ka. Siis ma peaks siia arvutasse. Okei.
Ei, ma ootasin sind. Anna, mul ütles väljas kohas. Seisin mina saad süütult ja siis tuli üks vanam Treffneri õpilane, kes kukkus kobisega. 3D. Tuleb siia mulle asju näitama, aga ise nii lahja. Vaata, sina firma omanikuna. Peaksid ikka ise ka panustama õppesse vähe. Kui mina ümis tõist, kui mina õppima hakkasin. Tuli siis selline kohutu jutt, mida sama kõik ei teinud. Ma ütlesin, hea küll ma nüüd lähen ära. Mida ma tulin siia. Nii! Nii, tegu on siis Pantheoni sisemusega ja minu roll oli sinna suur Jupiteri või siis Zeusi kuju teha. Ja ülejäänud Pantheoniga läks meil natukene halvasti, et siis ülejäänud minu meeskond on kõik kuhugi teadmata kadunud. Aga kuju sai ilusesti valmis. Siit näen näpud on õdrukesed. Ta on natuke happe sisse vajuma siit näpud. Sulab ära. Millega teid saab? Algus ma proovisin siibrushi, aga sajas mind lihtsalt hulluks, siis ma läksin tagasi blenderisse. Aga sa skultid sa? Jah. Ei ole, et on midagi põses. Ma ilme vaatasin Bondi filmi. Ja seal oli see, Andres, palju vabandus, ega ta nüüd paaseks ei saa. Nii. Eile oli see, eile ma vaatasin klassikilist imejõudnud Bondi filmi Ela ise lase Kristel surra. Ja seal oli üks Ameerika politseinik, kes näris mingisugust jama kogu aeg, ja tegal oli ka niimoodi alumine. Aga tead, tal oligi selline habe kogu aeg või seal selle referentsi? Habe, aga on põses on midagi. See on kõik habe, ta on tegelikult mitte põs. See on kõik siin habe. See näeb väga 19. sajandi venelased välja. Et kui ma nüüd natuke veel jauran, need varbad on sulle. Näpud. Ma ei võib siis neid läppe, kui ma teeksin. Seal oli tegelikult puhtalt see teema, et ma ei saanud skulptida enam neid tükke katki. Ehk siis ta oli nagu üks pind mul alguses tehtud ja ma ei saanud enam see auke sisse. Nende näppudega läks selles mõttes kehvasti. Varbad. Tüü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 
kuule , aga oota , see sisemus , kes selle modelleeris , sina või ? see on mul nüüd selline ajutine mock-up , kuna vaata Silver kadus ära nüüd 2 nädalat enne lõppu onju , tema pidi tegema selle osa , mis siia ümber jäi . oota , ja sinu osa ainult oligi üks ainult figuur ? minu osa oli teha see figuur jah . Et ma küsin , kas sa nagu ise märkad selles osas , et mis seal siia on tõsiselt okei on , kui see lähemale läheb , siis põlvest kuni selle , kuidas need jalad on , ma ütlen selle keskmise jala alumise osana on väga okei . põlv on üsna okei , sääre , lihas on , noh , seal on kahju seda lihasmärki niimoodi , mis nagu tsipakese võiks täpsem olla , ta on peaaegu okei . Aga see jala otsad jah lähevad ja see veel kord see käte osa see... ma tegin ta oluliselt paksemaks , nagu sa märganud oled . No ma näen jah , ta on ikka siukene korralikult nagu siukene 50-aastane . foto järgi tegelikult . On, saad sa näidata seda ? saan seda fotot ka näidata , see on meil siin ilusasti olemas . No jah , siin on , ei ole midagi kobiseda , see nägu on üsna analoogne . võta see pilt suuremaks palun . oluliselt suuremaks ei lähegi . Läheb küll .
et vaata, siin ongi see sama teema, eks ole, et see rõivatekstuurimine, et noh, sellega sinu võimete juures osalt öeldes, sa oled praegu siin nii-öelda mitte käega löönud, aga kalsuga löönud. No tegelikult ma skulptimise võtsin just selle pärast, et see oli mul kõige nõrgem osa ja see mul kuidagi tahtnud välja tulla. See nagu taandub hästi palju selle, et kui palju anatoomiast ise aru saad või ei saa. Ma küsingi, et kas sul on see nagu sa ise praegu leiad, et see anatoomiline osa... Nagu... See on minu jaoks väga raske. Jah, aga kas me järgmine aasta sinuga peaksime seda veel üle vaatama või kui sa oled selle nii rohku töö ära teinud, et võibolla seda saaks nagu oma ette veel edasi juhendada natukene? Ma arvan, et see skulptuur ei ole see osa, mida ma peaks enda tugevuseks ja millelt ma tahaks edasi areneda. Mm. Siis see oli pigem minu jaoks selline proof of concept, pigem, et kuidas sellist tööd teha on ja tulemus oli kõik kõik see, mis ma kahtlustasin, et ega mulle väga ei istu. Mm-hmm. Eerik, mis sina ütled? Ja esimese, kui sa nagu esimese kultus, see on päris hea. Minioni tegin ka enne sulle nii. Aga minioni. Ja võib-olla keskendu siis eraldi, et alguses võtta lainust, et inimese vormiks pärast võtta ideaalt. Ma mõtlen, et kui siin, kas selle teisel kursusel lihtsalt, kui siin tuleb veel mingisugus säärast asja, et kas või mingi tekstiiliga tegemist on jälle sama asja, et üsna suur töö on nagu all, et oskused on seal, kus nad on, aga oskusi tuleb juurde ja sul on vaja uus ülesanne võtta. Kas siis on mõtet hakata nullist pihta või... Seda sama mudelit ma alla enam ei võtaks, ma olen selle korrekult ära rikkunud. Et seal on kokku jooks võib mingid polüümene ja mingid auke ja mingid hädased, nii et sellega ma samal kui jääkaks tööle. Okei. Aga kuule, mis see teine asi sul oli? Teine asi oli see riietus. Ma küsiks selle, kas sa olid kuju, mis on käes, on see muna peal mingi inge või? Jaa. Selle tegid ise? See on, alguses on selline naise silu ette alla võetud ja siis seda on kohendatud niimoodi, et ta näeks välja nagu see nike või mis iganest oli. Ja see pärg sinna juurde. Kui seda nagu piisavalt kaugelt näidata, siis on miks okei? Okay. Jaa. Selle pärast ei ole väga detailselt sellele keskendunud siin videos. Ja ma lootsin, et keegi ei küsi. Ja teine on siis see... Nii, kuule ma seda kodus vaatasin, siin on lihtsalt see sama teema, vaat see tekstiil on sul küll üsna okei, selle peale ma osalt öeldes isegi ei taha väga, väga kobiseda, no siin sellised väiksed vead on ja ma kardan, et vaat sina oled see tüüp, kes nagu, et mis sul on kõige nõrk on see joonistamise osa, mul on sellised tunne. No on, tule kunagi joonistanud. Et see on see ja see on ilusasti ka selle peab näha ja selle peale see on pipub kinni jääma, et sama teema, et miks need ülesanud on olulised, et kas või see, kus need varruka peale, need nii-öelda need käised, eks ole, need peaks ka, see kinnitus on see osas nagu vale, ta ei saa sul niimoodi olla, et nüüd ma lihtsalt tean, mida nagu järgmine aasta nagu lükata. Ja juba kas või see sama tiiluk on asi vaata seal kõhu peal, kui see selik, näed, stop, kui sa ette keerad selle, nii, mine edasi, nii, ja siit ei näe päris ilusasti, et see vasak serv, seal ei jookse, aga see on jälle tiiluk, aga ta jääb kohe silma lähema, kui see paremini näha. No, võin lähema, kui ma võtlesin. Nii, kui sa nüüd näiteks üles, vaat, näed, et see sama sakk seal. Mhm. No siin jooksevad kaks pinda lihtsalt oma peal kokku praegu.
ja noh, need samad, kuidas need punased lõpevad, et noh... Ma olen selle hea meelega vöö teinud, et seda ära peita, aga vööd originaalis ei olnud, nii et ma mõtlesin, et ma ei hakka... Siis oleks võinud lihtsalt teise kliendid on tantsida juurus, mitte seda muud. Et jah, see punane nagu tekstiilin on õnnestunud, see valge on natukene sükkene... Kuidas sulle öelda, sükkene plastmassine või ta on nagu... Kui võtad see joogipudeli puud suitsu käis ja siis... Plastmas pudel. Eläs on see skulpti esimene tapp, et eläs tagatud minna kihte kokku juhtud taidida. Ma küsin sellest asja, Brutus, kas sina ütled, et kas seda saaks ka edasi nokkida veel? Andres, kas sa oled nõus seda edasi nokkima? Seda kleiti või? Mis sellest lõpuks tulemases peaks? Mingi töö sinu portfooliasse ostunud? No, see on jälle selline asi, mida ma portfooliasse nagu kunagi näitama ei hakka, et pigem ma näitaks mingisugused arhitektuuri välivaateid, millest me nagu reaalselt kasu on tulevikus. No, sina tead, mis on, millest sul tulevikus kasu on? Üpris hästi tean tegelikult, jah. Aga kas sa tead, et arhitektuuris just võiks kaotada skulptimist? Noh, kui on selline klassikaline... Skulptuurid on olemas, siis see tuleb ikka järgi teha kuidagi, on jah. Jah, ja igasuguseid... Pehmeid vormi samamoodi, on jah. Kogu arhitektuuriga teeb tõle, aga täiesti siit ei tulnud ka. Ja... Teda küll. Teatud maastikud ja... riigi tegelikult. Ükskõik kus. Et Andres, kui nüüd öelda niimoodi, et ma ei hakka üldse helitama, siis sul on üks häda. Sa teed väga kindlalt seda, mida sa tahad teha. Aga oskustena, nii-öelda baasoskused, eks ole, võiksid all olla ka nendest, noh, alates, eks ole, sellest õnnetustiimitööst ja see sama see joomistuslik teema, et ma ikkagi tavasin rahule jätta, see õnneks vedeled siin järgmine aasta ka ja ma saan siin igakülliselt avistada selle teemana, et ära saa kardatud rahule jätta. Et siin on lihtsalt, et sa nagu ühe korra ja küsimus ei ole mitte selleks, et sa ise pead tegema ühel päeval, kui sinul oletame, et sul on mingisugune, ma ei tea, firma ja sa teed ja sul on keegi tegi ja siis see oluline on see, et sa ise oskad ka näha ja nõuda. Sa ei pea seda ise teadma, aga sa pead oskama näha, et see oleks hästi oluline. Ma ei tea, kas sa saad must pihta? Saan pihta küll, aga tead, see jäi mul eelmikord juba kripeldama, see jutt tiimitöö teemadel. Selle peab olema tiimi liikmed motiveeritud, aga praegusel hetkel on ainult neljasest tiimist olen mina ainukene, mis koolis alles on. Et kuidas ma neid motiveerima, kuidas ma selle tiimi tööd võne? See sama asi, et sa ole võtad naise ja saate neli last ja naine sureb ära, mis siis saab? No siis on siit juhu, on ju. Eh? Siis on väga sitasti ära sureb. No on jah sitasti, aga seda juhtub jumal korrast. Seda ei tõuka mina üksinda ja mina ei ole kellegi tiimitöö tegija üle üldse, aga lihtsalt elu läheb süüdseks. Eile ma lugesin õudselt artiklid, kuidas on nüüd, mis on siin kollektiivne teadus või kollektiivne tarkus on see, mis nüüd hakkab maakera juhtima. Ja kui meie sellest kollektiivsest tarkusest välja ja tuma taakub kollektiiv on äärmiselt loimine. Nii et... Et ühesõnaga sa ei pea seda ise tegema, seda kraami kõike, aga sa pead oskama näha, sa pead oskama teiste käest tahta. Võt see on see kohta. Ma olen väga nõus. Jah. Ma olen ütlegi teie kohta, et see on tiim, jah? Ei, tiim, ma räägin praegu sellest skulptimisest. Aa, see on mul lõrk, jah. Et see on see koht, et ära jätada nimelt vähemalt, et proovime saada nii kaugel, et sa oskad nagu näha, kus kohas siia vittu läheb. Ja see on lihtsalt tegemise ja aja mitte midagi enamalt. Joonistamine... Skult ongi sõike, et see on teine asjine selles ära, kui teda, et skult ongi tuleb ikka... Ma tead, et see Riita ainult väga näha. Jah, aga see läheb heaks varsti. See on kaua aega väga rõve ja siis ühel hetkel tuleb see sanuna, et Jeesus on õige. Nii, aitäh, Andres! Kas sa tööd õnne kohti? Umbes 35. Mille ei ole mõlema? Nii vahepe kohta. Andres, ma küsin veel sellest asja, kujutad ette, kui nüüd see silda peaks järgmine aasta välja suvama.
oma nende poolikute kapiteenidega, kas me saame seda ikkagi jätkata, need kapiteenid mäletad? Oi, sa teed. No jah, ma räägingi. Aga me saame tõnud lugavaks, et ta midagi teed. Ei, no see selleks vaatama. Järgmine aasta, järgmine aasta, üldse meil mingit aastat sinna on. Maailmas osa. Nii, aga just tarv kõige kaduva teed, Virmus. Okei, kes on järgmine? On meil veel teisi? Ei, on. Nii, kes? Mina. Sina? Jah. Sa räägid? Sina. Kas meil tegid kõik enam? No jah, no, mis sa arvad, ma naljadas seda pealasus sinna teeks. Ei ole eraldi, tegelikult ikka kõigil on tiimid arvitud, aga nüüd tiimidest välja ei saa. Palju teid tunnusused siis nüüd alles on? Tunnus kõik äkki või neli, kui kõsti sinna rendi. Kui jah, sinna rendi. Täna oli vist neli kohal loomistud maal. Ja kus sa järsku kadusid? Suht järsku kadusid. Tervetavu Kuule, aga Ine, miks sul oma nime sinna ole? Mul on lõpus, ma olen tiitrites. Jumal alas. Ai, jah. Tämä on töötundel rohkem, et ka siia ette kasvama. Nii. Ma käin panna. Ma käin panna. Jaa. Okei. Avas kõige sa. Kui sa arvad, siis ma? Mõni tsipakasid tõvele on, seda on natuke paremat üks tuuri. Võibid on teitsa okei, nii kaua kui on detailine. Ooo! See on väga kõva. Mul on väike virvel on see. Yes, jah. Nakku virvel on. Aha. Nii, sul on ka päris maasikune. See on hästi huvitav, te suudate puidust teha plastmassi ja täiesti matist tekstiilist te suudate teha niisuguse läikiva, kõrgläikelise asja, mida ei tea, mida see Nii, kuule, mees. See ei ole mitte kelgu mägi, vaid see trepp, mida pidis. Ma tean. Kelgu õpetaja kaitsmisse roi. Pilti olnud sellest, et sa seed on näiteks. Ma mõtlesin, et tõtaks niimoodi. Sa ära näita teda siukse serva alt. Issand alas, õri. Mul on probleem, ma näin kaks uppi seal. Mõna pole kadus ära kuhu tuli kohe. Mis uppi? Kus? Siis ei ole midagi. See teine kool. Vot see on jah. See on kauboi. Mis asi? Kauboi. Kaupo? Kauboi. See on juba juba Ameerika psaiko. No, mul ei probleem, et mul oli 2400 freimi ja see renderdas 8 minuti freime. Siis mul läks mingi 25,000 minutit kokku renderdada. See oli heli ka, mis on heli? Mul oli muusika mingisugune. Kus on? Ma ei tea. No, tehtage, pane uuesti. See on tavaline lihtsalt... Meil on muusika. Ja lihtsalt nagu, jah, tastu muusika. Ja kas see oli kõikest? Jah, ma rendetan ühte pilti. Ma olen käinud, et sul oli. Ma rendetan ühte pilti ümber, mulle omikuni läheb. Olda, ma ei saa aru, et Kersti tegi need asjad, mis seal on nimetatud. Jah. Jumala ala. Mõnetad seda nimeta Martti nimi. Mida sa nimetad? Tõen siin on... Spaerdas, mis mõttes spaerdas? No, aktis nägin, see oli natuke sinist. Aa, see oli. Ja aktis pangi järgi. Mul jääb kaava kadus ära kogu. Mahtin tõra siin. Mis asja? Aha, jah. Kuule, pane see nüüd otsast peale jooksma. Ja nüüd on mingi paar kohta, kus ma lihtsalt... Ma olen karjunud stopp. Kas ma võin teile kommenteerida esimese selle? Minu mõelest on Reaat liiga lähestikku. See oli teid plaan, aga siis ei sobi sinna. Seda tuleb lihtsalt natuke timmida, sest
nii, aga pea kusagil kinni, nii, stopp. Ilmselgelt ruum on väga raske, te olete väga uhke töö teinud, mine natuke edasi, ma tahan need põlve näha. Et teal, vaata, stopp. Üks sekund tagasi. Ta on iga loob oli minu arvast. Jah, et vaata, siin on see asi, mida mina näen, nad peaksid olema, no nii, kui see kooti värk on, et see kaar, näed. Ja no, näed, siit, eks olete, on kaar, aga näed, siit on see tükk. Võrdselt kergemaste ajaga see oli. Samad asjad, aga need on üsna mitme koha peal, et see on, tegelikult seda murdu ei ole nagu väga palju juurde tarvis teha, sest jällegi ütlen uuesti, väga ilus töö on välja arvatud, siis see vaene õpetaja, et see peab seal püti peal istuma, kui tema tahab loema. Mul ei probleeme ka, et mul oli fail 2 giga suur, et mul selline läheks eestliselt. Aha. Räägin esimest korda, kui ma seda kokku panin alles. Kus see ruutus on siin? Nii, lähme edasi. Sama, stopp, nii, sama asi jällegi, üli kõva lühter, aga mis materiaalus see siis nüüd on? See pidi natuke kolladama. Kuldne küll, kas ta on nii tuhv või? See praegu näeb välja nii, kus oled kõranda. See on jah roostada, kuldne roostada ikkagi nagu kuidagi. Et vaat siin, isegi kui seda ei ole, siis minu väga sügav soovitus on vähekene refleksse peegeldus pöörlisega. Mingisugune oli, aga mul mõned tekstuurid katsus Google ära. Mis ma tahan öelda, et see on rock töö tõsiselt kohe ja siis jällegi see sama asi, et see oleks vaja elama panna lihtsalt. Nende samade käänakute peal, need samad, näed, siit need kohad, eks ole, siis samamoodi need, eks ole. Kui siia mõne refleksid peale panna, valguspeegelduseks ole, siis on ta kohe saab elavaks nõjaks. Kui ise ei oska teha, siis on endist tõdema materjale tegelikult. Ma oskan aga, et... No kui aega ka ei ole, siis saab tõdema. Materjalid jändasid millegi pärast. See on kusagi nüüd. Käima. Jah, et aga see on jälle, ma ütlen veelkord, et metsid töö täiesti ja sellised väikesed lõpukesed. Sama, ütleme, mis kirik see sul on nüüd? Karma. Kirikud, muinas, nii ma võtan hästi kähku lahti, ma tahan vaadata seda, selle, et seda tooni ma mäletan. Saaremaa, Kaarma. Kes on see veel? Nii. Kersti. Või kaki see? Jah. Et siin on, jah, kui ma seda vaatan, keera mine selle altari, kui selle retaabli tuba hea. Nii, stopp, tõmbad üles poole pisut. Sama asi, et sa oled kõik on täiesti... Nii, stopp. Nii, üles poole natukene, nii, stopp. Alla poole nüüd näita mulle, et siin on sõrvane, mis tehniliselt on üksi olnud ja kahe teise pannud ühisei. Siin ei ole sama asi, et see on lihtsalt selline, see on selline puru plastmass. Tast tuleb puit saada, kõik on evimetall, mega suur. Teine, mis tuleb rohkem puit kui see igast. Jah, seda on täiesti aru saada, aga sellel... Materjal on küll sama minu arust mõleta, aga millegi pärast lihtsalt selle ei tahtnud minna õigest. Nii. Oota, tõmba korraks üles poole veel, ole hea. Stopp. Nii, ahaa, siin peab... Jah, siin on see koht, et sa need aknad tagant on puudu, see on hästi kandiline ja vaata, need nii-öelda konsoolid on sul lõpetamata ja see on kõik vanandeks. Näed, siin eluses peas, kus ole siit sul aknad paistab, aga see asi, need on väga täpselt ja vaata, see on ka, see asi on tegelikult natukene siit, et seda siia modelleeritud ei ole, et see lõpp võiks olla konkreetne. Kui sa ei taha siia need rippkonsoole, need ei ole väga keerulised, ma saan just vaatasin. Aga just see kurjavad on koht tahaks, sest see alati, kus inimesed nagu silm peale ja vaat need samad väsed, et murud on liiga suured, see on ilus kaar. Paremes on see. See on lihtsalt.
sellepärast, et kui ma vaatan praegu, näed selle sama pealt, et siin tegelikult näed sa siit, näed need samad, eks oled sisuliselt, siin on see nii-öelda see ripp on sool, lihtsalt selline jünn ja siin on rõngas ümber, aga sul lõpeb, eks ole, kogu see asi tõesti juhuslikult, kui siin seina on kleebitud, et noh, jah, nii, kaem edasi veel. Vaatame need lampesid uuesti. Siin on mõledad puud väga. Seda on kui see siit vaader, need on jälle sellised väikese lõpetamise asjad. Mitte palju. Ma oleks lõpetanud nüüd, jah. Mul suht, et ühe liigutus tegemine võttis tegelikult nagu lubelikult aega selle palju. Ma näen, jah, et need lampid on, ja tõepoolest need lühtrid on sellised üsna tummid, aga see ei tähenda seda, et see refleksi peale ei ole keski. Miks siit korraks kopeta siiesti? Materjal on minu süüa. Aga noh, selle osa, jah, näed, materjal, see on küll hästi sõne, aga ikkagi need refleksi valgused on need peale. Ja kui sa selle ära paned, siis ka see asi läheb elama. Täiesti vaid. Ma panin siia mingi bronksi materjali, selline suht kollak. See dekuur oli ka peal, aga ma ei tõpust kandnud. Sa sõid see? Mida? Õpetus järgi tegi. Ma oleks üli õpetus. Proseduuriline. Just selline nagu kõrgust olge näidat ikka, et see on nii lahti enne. Ole hea, pane kopti, pane kopti, ühesõnaga oled teinud, saanud screenshot. Kokku, et läks mingi 70 tundi või 60 tundi. Ja renderdus on peal läks mingi 30 tundi. Nii suur, et praegi kogu läpata silma, et need suured peal, need lõpud, need rulli lõpud. Freemi tema lihtsalt kokku vanemile, mille pärast nagu see program tegi nagu filmina pildi. Sa renderesid eraldi vahelid? Eraldi kaadri. Kus on kokku võid? Sony Vegas. Ta tegi nagu filmina, aga siis teid ole nagu eraldi kaadri. Ma olen. Settingud, et kas ta lisad selle vahele, et see vahekaarid vahekustab seda? See kahe tirma vahele. See klipi peal on mingi parem liikad. Siin on mingisugune vastuolud näed. Mulu peal akendus. Sa võist olla mingi 24FS ja film või suudes. Ma võib olla see. Jah, automaatis vaik oleks liimedus kohe, kui see asi peab ta põritab. See siis peab mingi maha hakkab. Jah, see ta või. Kui sul on aeg, kui sul on jooksud, siis seda võiks nokkida ja siit ise üle vaadata. Sest see on mega töö. Okei! Nii, Eerik, kas sina ütled midagi? Ma siin vaikselt ütlesin. Aga mis teeme selle kauboi keidi asja või? Ma ütlesin, et sellega saab niimoodi mind öösid hirmutada. Kui võtta nüüd see figuur ja igi pindid, siis on juba kõik täis komplekt niimoodi, et ommiks sa pidid kõrraliku süda. Te juba kutsust teie kriibiks seda. Jah. Kui kriibid jätta. Mis asi kas? Ei noh, ta ei ole isegi... Selle pärast mätsingi näo varrinu. Ma ei saa absoluutselt aru, et sa tõnid kuidagi kontekstist väljas, et kuidas juba tüüp üldse kaarma kirikusse saanud on, et ma seda ma nüüd imestan. Ega ta on selles, et midagi äga ei ole siin... Tekstuur oli kästi, see tekstuur võttis on 2 tundi, see on nagu läbipaistet protseduuriline riie. Seda on näha, aga nüüd on küsimus see, et mis ta seal seljadaga on? Seljadaga? Kes või mis? Saba rullis ka seal. See saba all, jah. No saba all, kas see on mingi reptiil? Nii, stopp! Stopp. Ja vaat, nüüd hakkab pihta see sama asi. Isegi kui te teete telgis magavat inimest, saate aru, nii et te näete, inimene on telgis sees ja teete telki, siis tähendab seda, et anatoomia on oluline. Kui te teete lumememme, ka lumememme anatoomia on oluline. Antud hetkel, et see on, mida meie siin määrime. Siin selle naisinemise see samune peaks siin lõppema.
umbes niimoodi. No ma saan siin taumik või? Näed, siit tuleb see, tuleb kuskilt niimoodi. Ja vaat nüüd hakkab see sama asja, et see põlve joon, et tal on siit lahtine, see reie on murdud. Ei, mul oli põlve õiges paigas, et riie tegi vist natuke. Riie lasa käest? Jah, mul oli põlve õiges paigas. Ma tean, mul isal kunagi sõber murdis jalaluu avariis niimoodi ära. See siis kraavi perve peale siis üritas jalgel üles poole visata. Võib palja pilli saada. Ja siis kommenteeris, tundub, et mul on vist luu katki. Ei, see on siitis natuke. Aha, nüüd ma saan aru, mis see häda on. See häda on see, et põlm on õige koha peal, aga siis tal on arvatavasti puujalg. See, ütlen nüüd, see high-tech jalg, eks ole, kus on nagu põlm on väga tugev ja siis siit on ainult see peenikene varras. Ei ole midagi häda, aga ta on lihtsalt nii olnud veidras kohas, et see on nagu tekitab sellist. Mul on taabas ka vist natuke minuta teist asja. Et see on mingi junni, mis seal on. Aga midagi teis? Simuleerit. Ütleme niimoodi, et ülemisel otsal ei ole üldse midagi ära, aga on mingi näpiteks, aga no see on nii sellest. Ma võrtsin siia seda atmosfääri ka lisada. Alguses on nagu suht selline tolmune ja siis läheb puhtaks ära. Nii. Tead, kus me selle tüübi saame tõsta? Peaksime selle paremaks selle Shelly bensuka taha sinna mängu, selle Priidu bensuka taha. Vaat sinna ta sobiks üli eest. Noh, äri tea on olnud. Noh. Ei, ma kuulis, kattige see asi üle, et sa oled natuke kohendud, aga siis selle tädi või praegu meeldis, et bensuka taha seis on korda. Okei, sama asi teile. Palun. Uuesti. Mitte uuesti. Lõpetage see lihtsalt. Aga palju sulle tädi peale kulus praegu? Tädi peale ilmkuju läks mingi välja 5 tundi. Unik jamas, teiete peale läks mingi 2-3 tundi. Päris kokku. Jah, see on tutt, jah. Unik tutorial ja natuke jamas lihtsalt. Ma saan aru, Kristiina Kiidmaad ei ole siin olemas, jah? Nii, Kirna on ka otsis. Johannes Metsmaa on ka otsis. Meigo oli, Kersti oli, Konstantin kirjutas mulle, Triin astub esile, Silver kadus ära. Kus on meie ühine sõber Jüri Suur? See ei küll nüüd sõltene väga küsimus. Jüri oli eraiga ühes gruppis, ma tõen arvata. Kristiina ja Ave olid ka seal. Nii, Janna, sina olid olemas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 17 minus 7 on 10 kaot siis. Mõnud. Mitte see juhtus? Mõisa sisse. Ma arvan, et ma ei oska öelda, mis see juhtus. See on nüüd üsna rohkes välja. Paua perioodis. Algus oli palju kogu, ma nii palju üle. Algus oli ka nii püss, et mida hullu kogu. Ühesõnaga, minul mingit suurt videot ei ole, asja on poolik, aga ma tahaks saada adekvaatset tagasisidet. Ehk siis ma näitan praegu mudelit ja renderdusi, mis ma olen siiamani teinud. Kuna ma olen natuke hädas oma nende võlvidega, tähendab võlvikaartega, triumfikaarega siis, kui olla nüüd väga täpne ja lõuna ja põhja suunas olevate skulptuuridega, mida ma tahaksin ka kunagi nagu selles mõttes valmis saada. Nii. Nii, vaatame, kuhu... See Karja kirik on skulptuuride poolest kõige hullem kirik üldse saara. Jah, et ta on väga lihtne oma selle... üldiselt jah, et on väga lihtne, aga parkuuri poolest on ta väga, väga... Seda ei ole palju, aga see on keeruline.
ühesõnaga jah, ma olen nagu praegu natukene jännis omadega, aga ma lihtsalt näitan, mis mul on. Nüüd. Siin on siis mõned pildid, et siin selle, mida ma tahan pärast näidata, on see ka, et... Meiko, siin on profiil ja tagal kaadele väärsid sensuaale, aga sa varjutab kõik selle sammuse. Ühesõnaga, millega hetkel nagu on ka samamoodi nagu Jannal ja Kerstil oli probleeme, on need võlvide ülemineku kohad ja kaarte siis nii need, noh, nende piilarite ülemineku kohad tuleb teha korralikult ja siis ühesõnaga need kaarte sujuvaks, võlvide siis, võlvikaarte sujuvamaks muutmine. Ole kallis, võta see eelmine pilt, ma sain just nüüd lahti selle, võta uuesti. Nii, kas ma vaatan sekundi? Nii, see on õige, see on õige sealt tagant, see... Siin ma ei näe selle altari retaabi juures ainus asi, kui nüüd ilge kiriseda, siis vaata, need kaks fiaali, vaata need tornikesed seal. Ja. Vaad need, noh, neid võiks jah minna täpsemaks ja kui veel, ütleme, kui sa saaks selle lõike ka ümber selle altari maali ja vaad siin ongi see sama teema. Ikkagi siin on, näed, on see, kuidas öelda, see hulk siir ja näed siin nurgas need samad ka, et see on see, mis tegid selle terviku, et seda sa saad ja no muidugi millele lõited nendele samadele faalidele ka. No see on poolik. Luba ma vaatan seda veel üle, et ma vaatan, ma ei näe praegu võtta. Nii. Nii. Stopp. Ega sul lähemalt ei ole, et siin on jah see sama teema, et... Ma näitan mudelik ka, et seda... Ei, toh, ma lihtsalt räägin ära, et sul on veelkord vaja nende lihtsalt need nii-öelda need piilarite, need kapiteelid ja järgmine asi, et ta vajub sul ka täiesti põrand allad, ei ole baasega mitte midagi. Et see tahaks ikkagi seda saada, et kui sa tahad seda niimoodi nikerdada, siis anna tulda, aga saada sulle vahepeal pilte näha, eks ole. Et see tahaks tõesti saada neid. Ja siin on sul näiteks on see kapiteel olemas all või vabadus see baas. Selle riskis kivi kõrval, eks ole. Et selles mõttes... See on nüüd lõunakülg, eks? Ei, see on põhja. Huvitav. Nojah, riskis kivi oli teise pool. Oota, ma pean... Kantsal on ka puudu, see on täitsa poolik. Aga sa ise nagu, kas sa nagu jätsaksid selle lõpuni? Jaa, kindlasti, sest mina tahan seda portfooliasse panna. Et see tundub nagu üks esimesi, aga noh, mind ennast tärivad ka need kohad siin näiteks. Oda, stop. See on nüüd jah. Jah, see on. Vaat, küll just, ma ei saa õige edasi seda. Nii, kivi on seal. Sa pead, tead, sa pead, kas sa näid, sa pead vaatama esimene asi, kas need lõiked nii-öelda, kõik need tervese virv neid. No see nii-öelda sõikene kimppiilad nimetatakse seda. Et ma pean kõik uuesti tegema. Siin on see lugu, et sa pead tingimata seda alust ehk baasi jälgima, sellepärast, et see paneb kogu selle asja paika. Sul ei ole siin mitte midagi muud, kui hakata tõesti väga täpselt nendest detailide sõlmedest nii-öelda yeah. Pihta. See ongi see, mida... Ot, mina lähen nagu liiga detailseks oma asjadega, kui ma hakkan ühte asja nokitsema, siis ma jään. Ja siis lõppkokkuvõttes tulebki see, et ma ei jõua nagu kogu selle tervikuna valmis. Ja. No seal on see asi, et praegu vist oleks taak teha, eks ole, kui sa võtad ette, kõigepealt vaata üle kõik need kapiteelid. Niimoodi, et esmapilgul on kõik korrektne, seejärel vormist ära need baasid, vormist ära need kapiteelid ja siis alles tule selle skultuuriga peale. Ja ma ütlen veel kord ka, et saada need asja nagu näha, et no, üle lühkida ei ole ka need mõtted. Kui ma siit praegu vaatan see, sa võid vaadata muidugi, mis on need päiskivid siin karjakivikus on hästi täpselt, see on see roide otsas see punn. Ma tean, ei, ma ütlesin teistele. Okay.
et aga need olidki sellised jah, mingisugused leheksed olid siia peale taatud ja no seda ma mõtlengi, et ta on alati nagu sellise et ta sai peas olles üldse nagu kinni jääma, no ma ei tea kui palju sa selle retaablid on, et oled tõesti hullu vaeva näinud, aga noh, see on ka näha, et see on nagu paigas jällegi seal ei ole vigu no need võlvid on selles mõttes nagu õige koha peal õige suuruse ja kõrgusega ja ei ole hakitud, väga ilusad jooned on tõeliselt ilusad ja, jooned aga lihtsalt need lõpud on mul noh, ongi need piilerid ja need sambad ja, ja. Need nagu mind ennast häirivad no need on poolel, ongi kõik siin, jah, on muideks see on lõuna külg, see peab olema kuskil mingisugune uks sinna külg kabelisse, kas see on sul seal olemas ka? See võite hea hindla peale lihtsalt, et sa ei pea seda kabelit tegema, aga selle ukse sa võiks ära markeerida ja samamoodi läheb see põhja seinas selle suure piilari kõrvalt läheb see on olemas, see läheb vist kooliruumi ja hiljem, eks ole, siis tuleb vaadata, et kas mingi tekstuuriga saab selle kraami otsa ajada, sest siin on nüüd maalingu jäänuseid, et mul enda puhul ja, need maalingud tuleb ka sinna saada aga see võtab mul aega ühest nagu näitan kiirelt selle mudeli ka ta on selles mõttes nagu natukene paha kirik, et ta on pikk ja kitsas et kogu aeg peab neid seinu nihutama kui ta midagi nagu korralikult saab teha, et ma kardan, et see video tuleb selline pigem selline igav, et või noh, selles mõttes, et ma ei saa nagu sul keerutada sees või edasi tagasi liikul selle asjaga ma nihutangi seda ust, seda lääne portaali, siis kogu aeg edasi ja tagasi ja kui ma tahan kuskilt mujalt vaada, siis ühesõnaga tahtsin näidata siis aknaid, millega ma tegelikult nägin kõvasti vaada ja tegelikult võiks panna, et see tead, sa saad selle juba nii kõvasti vaeva näinud, et tühise sul niimoodi omast õhtust ükkord fassaad ära visata no siit on nüüd see kabel puudu kõige täiega ja see on jah, selle pärast, et see on veline see üks hiljalt roosakan on siin oli siis see teine kootiakan siin tuleb kohe ma nüüd pleinid teist ära niimoodan tuleb kõige uhkem akan siin nüüd see idafassaadi märk võtame kas siin saab midagi natuke ei aita, vast alles ma käin ja siin saab veel akna et need on mul kõik olemas äärmiselt kaunid võid kus sa need vitraasid sõid, sa võid ise ah, need on mul, selles mõttes see ei ole mul jah õige aga need on lihtsalt mul pandud pleini peale need vitraasid no, need on need Hoffmanni, Dolores Hoffmanni vitraasid mingi koti, mingid suvalised meil saab isegi ausalt öeldes, ma usun, et seda saab Saaremal on see kehva asi, et seal on hullu radikaalselt kerikõpetajad, aga meil on neile eelistada ka aga ise nende võlvidega ma lõppkokkuvõttes olen suht rahul mina olen ka nendega rahul võtus see jumalust vale fail, mida ma näitan tegelikult, see on mingi kuu aega tagasi vana 06 nii, muideks see uks sinna lõuna kabelisse on üsna sükkene tilukene, et sellega ei ole suht vaja ta lihtsalt auk seinaseks ja midagi romantilist see on jah, see oreli seid seal et selles mõttes ma saan aru, et kui ma kõik tegid pinke, et siis on kõrgu koostust teha vist pinke ka ega sa ei pea neid tegema, pinke ei pea no kantsel on mul kindlasti tulema kantsel peab olema, altar peab olema, õrilad peavad olema aga vanasti inimesed seisid kirikus püsti, mitte ei kõhutanud istuda miks ma ei saa hakkama selle? Tead, kallikene, väga ilus töö, niimoodi, mis ma ütlen, et antku jumal, et sa selle ära suudab lõpetada, sest see on juba nii ilusad võimid. Anett, sa oled ilus. Oled sa Anett? Anett, ära hullu. Mina kasutasin seda tööd teises aines ka. Noh. Selles valgustamise aines. Noh, aga seda sa pididki tegema. Nii kõva. Üks asi, kas sa seda tähele panid, et siin põrandas on enne altarit, on väike astmeline tõus. See aste on olemas. Ah, okei. Näe, siin on nüüd see õige. Jaa. Et siin on see olemas. Aga ikkagi see on jah ilusti olemas. Jah.
õudselt ilusad kujud . selle nimi on kaua tehtud kaunikene . Ma tegin küll jah, päris kaua ja need on kõik käsitsi tehtud, sest kõikide võlvide kõrgused on erinevad ja siis tänu sellele ma ei saanud neid ühe puuga nagu lüüma. Ma ei tea. Nii. Anett. Jah. Ma tahtsin suvest küsida mida. Mis ma suvest küsisin? Võlvidu. Üksi neid seda. Ja mis sina ootad? Selle. Oi Jeesus, need on ikka räigelt ilusad. Need või? Võta tagasi see üks kaader, mis sul enne oli, see hiirkatt. Ja siit on näha, et see on sul, ta on niivõrd täpne ja see tõttu ongi need asjad täpsed. Need kaared on ilusad. Hästi ilusad. No see asi peaks tulema veel. Veel ilusad. Veel ilusad. Veel ilusad. No siin on vigu selles mõttes. No ma saan aru, ega ma, noh, vigu. See ei ole vigu, see on poole lihtsalt, ega mõne kedas. Aga kui ma nüüd jõuan ka oma skulptuurimisega sinna, et ma saan nüüd püha Nikolause teha ära ja Katariina saan ära teha ja siis see oleks nagu super, aga ütleme nii, et need on nagu lagi. See on nagu viimane tipp, et ma ei saa garanteerida sulle, et mul tuleb mingisugune tähendab praegu oluliseks, ma paned need kapiteelid paika, eks ole, seda kiriku, seda altari retaablit ei ole keeruline parandada kapiteelid ja baasid alla ja siis see vaatab, mis selle nende kujudega saab, sest need kujusid sa tegelikult võiksidki skulptimis rahulikult teha järgmine aasta ütlesema. Et miks sa pead neid hakkama nüüd eraldi punnima, et... Sest neid on seal ikka väga palju. No jah, täpselt. Neid nägusid ja neid on seal iga selle peal. Teate, mis inimesed mul tekis, et sul mõte, ma räägin hoopis kõrvale või ma ei räägi sellest enne, kui ma olen midagi sellega ette võtnud. Ma tahaks teha sõikest asja, ma lugesin ajale uudist. Ja uudis oli säärane, et Tartu Linna muuseumis, ma soovitan teil vaatama minna, Tartu Linna muuseumis on praegu näitus, kus siis räägin nendest värvilistest Jaani kiriku terrakota skulptuuridest, see, kuidas see kirik algusest välja nägi. Ja siis seal niimoodi Raimu Hans on romantilise artikli kirjutanud ja noh, muidugi mööda kirjutanud ja seal on siis niimoodi, et tuleb kindlasti ka 3D lahendus ja siis see tüüp ütleb, see vidin, kes selle töö kokku oli kirjutanud, ütleb siis niimoodi, et jah, et võiks jätkata, et võiks olla näiteks Jaani kirikus, võiks olla selline monitor, kus siis inimene saab vaadata, et on see pea ja see on siis õigelt värvi värvitud. Ja ma ikka üritan seda monopoli veel nagu meie käes hoida, et ma lähen ajan, suvel kui ma hinge saan, siis ma lähen ajan seda künnet taha ja et ma tahaks seda nagu sooks nagu vafa teha. Mitte, et see on üleni ülesanne, aga kellel just see sama selline kasvõi see spetsialiseerumine, et kellele klapib see modelleerimine või skulptimine rohkem või et noh, seda võiks nagu proovida. Ma ei tea, ma ei hakka küsima, mis te arvad, et ma üritan seda teha koos. Ruutus, ma hoian monopoli hüsteeriliselt enda, et sa ei roniks mingisuguse... Raksud tõepäeliselt! Ma kuskil kohe varsti tulevad mingid tüübid ja võtavad meie käest kõik ära, noh. Mis sa arvad monopoli vajalikusest? Nii. Pane kinni. Anna sinne minna, kas sa suvel kavatsid ka midagi nokkida või kuidas? No kuni augusti alguseni on mul aega siin, jah. Täitsa segane. Palun tee selline asi, kui sa oled mingi osa valmis saanud. See sama asi, kas sa panad avalikult Facebooki gruppi või saadad mulle eraldi sõnumi, saada mulle neid asju näha. Et siis me saame arutada ja kõik, kes te siin olete, eks ole, et Meiko vist, Janno ja Kersti ja kes te siin olete, et kui te nagu vähegi midagi nokerdate ja Andres samamoodi, et saate vahepeal näha, et siis ma saan õige lette nagu röökima panna, et nüüd on nagu väga hea või ei ole. Et siis te ei pea nagu samme tagasi astuma. On ju, olge hea. Ja ausalt öeldes, kui praegu jääb niimoodi sügisel 7 alustada, ega sa ei olegi väga kõigist meelda, ei anda. Ja mina ei tule sügisest. Sina ei tule sügisest. Kus sa lähed? Lapse puhkusele. Meelde naad. Ma saan aru, et sa räägiksid, et sa töötad teerulli mehena ja selle, mis see oli.
Aga me saame seda läbi veebi ajal. Ei, ma üritan küll kuidagi. Ja see on väga tore, et sa vedelma jääd, siis sa teed veel paremini ja siis kõik kõva. Ei, ma tahaks tulla nagu siis ütleme aasta pärast tagasi ja siis nagu uue hoogelka korralikult tulla peale. Kas sa tahaksid selle ära lõpetada praegu selle mudeli niimoodi selle aja jooksul? Jaa, selles mõttes, et ma ei taha teda nagu nii poolikuks kui indesti mitte. Okei, aga palun, kallis sõber, hoian põhjavõrdust. Anja. Ma ei julgeks neid jääda. Nii see liiga palju. Kaks on? Ei, on väga hea palju. Aga ma ei julgeks seda asjadus. Ma nagu, kui asjad on toimunud nii kuidagi osad asjad, mis nagu tunnis sa õpitud, siit läksid koju ja mingi vaatsid videoid ja no, sul on siis, et ütleme nii, et seda altarit juba tegelikult ma tegin, ma arvan, liiga kaua. Et inimesed võibolla ei teeks seda nii kaua. Ja mõni päeva tegin ka, olin ümber, tegin uuesti. Kriin, ära ulu, siin on kohe näha, kui Kriinid on räidelt asjad teinud. Aitäh. Mõtlema, et see ise tegemine on natu kärg ajamad, siis... Saada sõber vahepeal näha. Kui palju või vähe sa teed saada näha? Kas see on minu raamat? Ja ma arvan, ma olen seda sulle tagasi seda pärast. Kas sa tahad mulle tagasi enda seda? Ma kardan, et ma võibolla... No siis ma saan... Aga sa pead seda meeles, ma tuli leelda vaadal, kui ma Silveri käes ka üks raamat, mis on hakkab juba kaot sinna. On sul tarvis seda? Noh, osa, et sa ütled selle juttu nagu... No, jäta ta enda kätte ja anna ta... Ei, ma annan sul tagast. Miks? Sest et mul on olemas sul kaust. Mul on kõik sõrmas pildid, minu sõmas pildid. Okei. Sest ma kardan, et... Võib juhtuda, et kuue pärast tuleb meeldada. Mul ka. Ja kui sul on seda vaja, siis küsi. Nii armsad inimesed. Me oleme teinud väga palju uhkeid ilusaid maju, ilusamaid ja koledamaid. Meil on tohutu palju inikuid, kelle nimi on 3D1, 3D2, 3D3, eks on. Naatan näitab kõik endama seda... Jaa, Naatan! Lõpetame Naataniga. Naatan, avad sees on. Võimas lõpp. Kui ma kunagi ära suren, siis te võite mulle hauda selle kaupitsa kaasa panna. Äppa on mitu päeva. Ei, mul ei ole mitu päeva, mul on ühte. Ma olen aasta otsa sellega läbi ära. Selle ühega jah, et see on mul näed selle koha peal, et palun mitte eema. Ikka selles on, aga palun liikud selle. See on siin. Nii, Naata. Siis ma olen kindel lahti. Ma ei uuesti. Ma olen kindel tavaliselt just. Ma olen seda. Siis kui tavaliselt on meil eelmise aasta vanaja. Eelmise aasta vanaja. No eks. Võimalik, et selle avanemine võtab mõnda aega. Kui palju mõni aeg? Raske öelda. Palju sul on? Ma just katsusin niimoodi vaadata, et ei oleks väga suuremahuline. Et ei kaeks nagu üle, et ei tekiks laadumisega probleem, aga kohe esimene asi, mis ma vaatan, on see. Ei, see on ootustatud. Nii pimedad loed, siis sa oled pimedaks. Ma olen juba, mida vajad teha. See on küll, aga ma olen natuke vare koha peal, et see on natuke liiga vara esitada. Seda kohti just. Üks koht näps. Alustan sellest puhtamast variantist. Aga ma pean kahjuks ette hoiatama, et maja on suhteliselt veel restaureerimise seisus, nii et väga midagi siin erilist oodata ei ole. Ma peaks tegema 3D-ülikooli, siis saaks võtta Naatani kooli. Näed, siin vedeleb Anett, seal vedeleb Ave ja muud vajalikud isiksused.
isegi Reino hakkab meilt ära minema ja sa usu või ära usu, ma tunnen sust põhjusti ka ette. Ma ei saa aru. Oled siit? Oled siit? Oled siit? Ei vähemalt see, mida saab sätti loodida kiiresti. Pakk. Come on, really? Ah. Nii. Selle... Oi. Ma ei saa siin juba kiiresti. Nii, see on parem. Selline lugu, et... et kõik, mida te siin näete, on mul ise modelleeritud, tekstuuritud, täiesti 100% minu kätetöö. Ei kuskilt midagi kopeeritud, aga mitte midagi. Paneet 1, 7, kas see toimub? Mis see? Ta suureks paneksid. Aa, kus kohas? Ma saan aru, jah, ma ei saa aru, mis... Ma selline vajutasingi, aga mitte midagi. Kas play saab anna, kas on mingit... Ah, teed, okos. Ja nüüd klikid juhu. Ah, oh, jah. Okei. Selline on siis ta praegune seis. Ärge muidugi vaadake neid telliseid, need lähevad veel kinni muidugi. Mulle väga meeldib sinu see poleeritud marmori läige, see võtab lihtsalt vereväli. Tänud. Põrand. Sambad on teatud määral ikka veel plastmassiselt. Sest ma ei ole kahjuks jõudnud nendega veel, noh, nii olega tegeleda, kui ma oleks võinud. Et... sa nagu ise ka tead, kui palju sulle ruumi siin selles on? Eks ta tarasek on mingid. Oota, oota, seal oli mingi trepilaadne asi, mis sellega oli? See on lihtsalt midagi, et ma saaks teisele korrusele panna. Sest et probleem on... Aga mis see nurgatagune paistab? See nurgatagune trepp on nimelt selline, et ma ei tea. Ma lihtsalt jooksin sellest läbi kotku. Oi. Oi, sorry. Ah, kurat, tüüd telefoni. Mees ei saa vinge. Trepp on lahe, see mul peaks käsi puuga tegema. Jaa, aga vaat, ma teeks hea meelega see trepp edasi, kui ma vaid tean, kuidas selle mõistatuse lahendada, et ma sellest läbi ei läheks. Mul on hea, kui sa lahendad, et üks ta on tegin tunni aega. Oh, nice. Ja terve esimene korrus on siis noh, umbes selline, kus ma olen kasutanud vähemalt kolme objekti ja pannud üksteise kõrvale. Tekstuurid ja kõik on ka niimoodi ruumiliselt mul tehtud, et nad jätaksid päris realistiku mulje. See põrand on irrealistik, et see on midagi mundlulis. Põrand aga oli see asja, et see oli koha olemas nagu materjalide... No vahet ei ole, sa oled õige valinud. No siis on hästi. Aga jah, jah. Et selline ta siis jah... Kuigi kuna ma ei teadnud, milline see kõik täpselt kunagi võis välja näha, seega ma pidin enam-vähem niimoodi peast improviseerima midagi suhteliselt. Okei, natukene sa jah teetud mingid lõupoli kujusid ja samas on oma ette põhjus. Kurat, sa olid ikka teeks segaadi. Kus juures nende kujudega on mul isegi eraldi see nii-öelda see enemy karakter ka olemas, nagu vaenduskarakter. Et need tegelikult ei ole mitte lihtsalt kujud, vaid lausa sellised, kellega tuleb pärast see mängus võidelda. Aga tõesti võidelda. Naata, kas mulle eest saab näidata mõte figuuri korraks seisma? Ma pärast näitan nüüd figuuri lausa eraldi. Aga ma võin muidugi joosta korraks ligemale ka, nii et... Sa ääred on natuke liiga kandilised. Jah, sest et on suhteliselt low poly veel. Jah. Aga ma katsun selle vea veel parandada. Jah. Ja ühesõnaga näita pärast seda figuuri. Jah, aga nüüd ma muidugi... kus kohas siit käis? Muidugi ma näitaks nüüd ära ka selle teise poole, kuna see, mida te nägite, oli suhteliselt see realistlik pool. Siis muidugi on ka nägemuselik pool, mis on veel tulemas. Selline...
hetkel on jah, see juba päris udune, peaksid tulema igasugused jubedused ja muud sellised õudukad. Aga kuna ma praegu ei hakka siin jooksma mööda läbi udu, siis ma näitan vähemalt seal, milline ta peaks olema uus vaates. Nii et okei, jooksen mööda vett ka natuke siis. Et siis näidata täpselt, milline ta siis nagu nii-öelda nägemuslikus versioonis. Ja siin on muidugi mul kasutatud ZBrushi skulptimisel, et jätaks nosiukese, ma ei tea, praegu ma jõub suht puutübena mõned sellised, ma ei tea, samba moodi esed. Tead, see ei ole kõige olulisem on, et see plastmas maha kaotada. Ja. Et see on see üldine häda, et need on... Ja, et see on siis jah, see teine variant, aga siin on veel päris kõvasti vaja nokitsemist, et see asi ikkagi parem välja näeks. Ja... Sest ma ei saa, et terve ilm niimoodi kiljub selle peale, aga need ermis ausalt öeldes need hallid, terve ermi täis need hallile neid välja printitud asju, aga ma ei... Need on minu oks liiga palju, mina ei vaimust olla, sest kas ta oled ermis käinud vaadanud? Okei, oih. Ah, oih, mis see on? Oih, ma kohe näitan. See on tegelikult üks osake selles panemuse levelist nii-öelda. Ehk siis üks olulisi levelid nii-öelda. Ja mis seal siis toimub? Tegelikult on vaat selline asi, et kogudma peab neid, mis need kolbad siin on, need nii-öelda praegu on nad siin hästi suurelt välja toodud esile. Vaatan äkki kuskil väiksem ka siin, et saaks natuke lähemalt näha, millega tegu. Aangi. Et muidu sellised väikesed kogutavad kolbad kuskil seal vanemuse maja peal. Ja siis kui sa oled kogunud, nagu siis saavad portaali ja jõuad siis selle levelini. Ah, ma ei tea, hiirega on see mingi jama. Ja siis muidugi, tegelikult peaks olema koobas ja siis muidugi lagi ja kõik olemas. Praegu on ta lihtsalt pooleli, et selles suhtes. Ja muidugi nii ühte kui teist vajab veel siin, jah, veel täiendamist, paranemist. Nii et siis, aga ma päris seda storyt ja kõike veel spoilima ei hakkaks. Selle ma tahaks muidugi jätta nii-öelda üllatusena, kui see väng ükskord palis saab. Ruutus. Meil on hädasti vaja jätkuupet. Muidugi ma lubasin näidata ju karakterit, ma mõletan. Jaa, ole hea. Ma otsin ta siis üles, peaks, ma laadisin ta sinna nassi üles praegu. Kus ta on? Jah, ma loodan, et ma laadisin nüüd selle õige ülesse nüüd lõpuks, sest mul oli siin mitu versiooni sellest. Aga ta on praegu päris suur. Ehk siis tegelikult üks moment ma teen ta veidi väiksemaks, siis ta saan ta natukene selgemaks. Jah, siis nagu jah, nii-öelda üks vastaseid selles mängus. Mis on loobuli üles, on teaks oli vajalik olemas. Mingisugune... Jah. Et natukene vajab veel lihtimist nii edasi, et... Okei. Ah, of course. Et jah, et siin nii üks kui teine asi veel tekstuurimisel, ma pean veel parandama. Jah, ja vaata, ta on praegu, ega ta on sulle sõikene karakter, et ega ta võib olla, see ei pea mingi realismiga tegu olema, aga ta hakkavad need jalad minema mingi üpikluma jalaks. See on jah probleem, mille ma praegu hiljem kavastasin. Et ma ei ole kindel, kas seda on nagu vaja muuta, kui sa sõikesed fantaasialoomi teed, Nathan. Saad aru, vaata, ma näitan sulle.
kui seda külje peab vajadata, ta külje pealt on nagu mingi, vaatame, mingid kõrme loomad, me mäletame, mis need on, et see on väikeste kätega, mitte need, kes on need kärgu. Mitte need. Aga see, tähendab, kui ma olen stiliseeritud tüüpla, mina räägin, mina ei tea omal paraku suurt, et vaata, need jalad lähevad sul nagu hästi, kui sa keeraks, ta saad ta profiili keerata. Profiili? Jah. Külje pealt. Niimoodi, jah, muidugi. Nii, stopp korraks. Stopp. Nii, aga seisma. Nii, et noh... Jah. No ühesõnaga see on, aga sellise karakterina võib-olla ta ei ole üldse midagi hädalt, kas seda nagu peab hakkama tingimata nagu ümber? Ma nii kui nii oleksin teinud parandused, et see... Jah, et see tähendab jah seda, et see läheb jah selleks kõrbe loomaks ja noh sellised väikesed, eks oled vaata see jalg ja noh need, seda sa tead ise. Jah. Et aga ma ütlen veel kord, et ega tal ka niimoodi minu jaoks midagi häda ei ole, et ta on sellise stiliseeritud karakter ja see on nagu täitsa oga, või mis teised arvavad? Jah. Mis? See, kuidas ta teleliselt ka muutub, kui ta kõigis, siis ta liiraks nagu sääreluu ja siis taga oleks nagu eraldi, siis see on isabki nagu sõike stiipiljust. Jah, jah, jah. Karakterid seal saatud kui pead illa ümber. No jah, et jumal ajast ta ei pea ju mingi inimene olema. Ainus, mida võib-olla jah, natukene seda jalga, kas siis veel rõhutad, aga need laba jalad on natukene õhukesed, muud midagi eda ei ole. Jah. Probleem oli nimelt selles, et noh, ühe ülesande jaoks mul oli vaja mingi Nobeli karakteritest saag, oli mingi otsakorral ja siis ma ei hakkanud väga noh, niimoodi lihpima ja nii edasi, siis ma noh, tegin mingi valmis. Jah. Aga ma muidugi... No, ta on üks asi veel, tal peaks käsi pisut pikem olema. Võibolla küll. Vaata, see on see, näed see puusa lugu, näed, vaata, saad sa tahaks vaadata siin. Puusa lugu on selle koha peale see, kui sa käe lased sirgu, siis ta on sisuliselt niimoodi selle reie poole peab. Et, aga kui see võitleja on, siis ta võiks käed ripsuka pikemad olla. Aga see on väga oba tüüp. Lase ta kõndima. Okei. Las läheb. Lase linna peal lahti. Mulle see, kuidas olta see tekstuur meeldib, ta on see lahe roostis. Jalga keeratistud jalguga. Läheb vanemusesse teatrisse. Nagu kuus, kuna... Aga see teine käsi, see nagu ei olegi käsi, me ei saa aru. See lihtsalt on nagu niimoodi... Silitadus. Ähä, see on lohe. Lohe, õige. Jaa, see on sõike väike armas lohe, mul oleks ka sõikest tagasi. See on päris hea, kus ta siit tuleb, kus ta nagu peab staadu. Peab, sabaga keerab. Kus ta lukas oleb? Väga nunnu lohe. See on nagu ande. Ära see jumal eest seda kõhu mustrit puutu. See, mis see torso on, see on nagu väga kõva. Käed peab natuke tagur pidi. Midagi jah, läheks natuke vaad. Ei, see on täpselt nii nagu... Kes see ütles? Meiko, sina ütlesid või? See, et ta lapetab, see on nagu hästi creepy. Sest noh, see on see sama asi, sa tead, et inimene käib, aga tal ei tule see käsi. Selline tunne, et tal on nagu tõesti tagur pidi, ta liigub nagu vale pidi ja see ongi see oga koht. Kuigi ma nii tunni teen paremaks korraga. Sa võid ka paremaks teha, aga ära võta seda. Mina tahaks, et sa tripsud kene neid käelabasid ja sääremarju jalalabasid vaatakse ka. Vaata ise üle, aga ma ei tahaks, et see seda väga tutuks, sest see on lihtsalt täitsi seda. Karakteri muidu ma tegin niimoodi, et ühe ööga nagu ohverdasin lihtsalt ühe ööga. Et siis tegin ainult karakteri selle loobali nagu valmis ja siis hommikul tegid kõik suuri peale. Kõik jõudni viljakud. Nii et jah, selline lugu siis, et kui ma oleks natuke kauem muidugi tegema, siis oleks muidugi palju parem. Eks välja? Ei naata. Sille sinus ei tule kahelda. Jah. Et laseme edasi siis naata, aga kas sina nüüd lõpetad ära või? Mina olen vist jah, see, kes vist lõpetab seda. Mis siis saab? Kruutus, mis saab?
kui siin majas üldse keegi olemas peab olema, siis ei saa ei maa. Isegi Raul mitte, vaid naata on kõdele. Naata ikka ei ole, siis on Eesti. Eesti jama, naata ikka ei ole. Tuleb teha uus. No, kui meil on naata, siis on ma smugetamise sisse igale või kuidagi, ma ei tea, mida. Et hirmus suur tänu kõikidele ja olge head, hoike siis ühendust, et saate näha ja ärge kaduge ära. Ja pange oma esitluste lingid sinna tabelisse. Ja pange need esitluste lingid ka palun sinna kooli sellesse meie Facebooki gruppi üles. Et see, kus see hetkel on. Priin, kuule, Priin, sina pane ka. Isegi mis siis, et ma saan lihtsalt vaadata, kus maasud see asi on. Kodus. See sama meie 3D kunstiava grupp. See ikka toimub, see toimub paljast. Pane sinna lihtsalt, et ma saan meid nagu vaadata, mõelda, kus kohas need kohad on, aga ma praegu näen ka niimoodi esimese laksuga, et ma ei ole just saanud väga suurt süvenud. Saad põhiselt saada renderdusi? Mida? Saad põhiselt renderdusi? Ei, ma ei taha isegi renderdusi, et pane praegu see, mis on need asjad tehtud on. See teegast kõige primitiivsem esitlus ja ongi kõik. Ja see, kui sa midagi edasi teed, ma tahan just näha, kuidas sul see samaste osa sellel läheb, et jah. Muidu on mingisugune kavand illustratsioon ka mul tehtud Photoshopis natukene nende karakterite kuhu, kes peaks tulema. Aivestas, et on mingit suur natukle vaega. Mina peaks saama. Mida? Kuhu peaks tulema? Ja muidu on koolikaid mingisugune... Ma ei ole praegu nohkel ütlis pooleli, et noh, nende järgi ma siis maalisin nohkel kiiresti. See on tõsiselt vahadasi. Et siin ei ole kõige, kui on fantaasia töö, siis see, kui väike see pea ja suured jalad, see ei ole asjaga, mida ma sul soovitan, et proovida uurida, et igasugused jalalabad, et need natuke kraatsilisemaks saaks. Et see otsa hästi põhjalik, et see lihtsalt pisut, saad aru nagu seda jalameelid ja seda. Ja teda võtta, et ma iga kelle asju saab näha, näiteks kui sa tahad ka kommenteerid. Võib-olla tõesti. Saada mulle lihtsalt Facebooki samamoodi ära kirja pane ja ma saan kommenteerida sul iga kelle. Isegi siis, kui sa oled siit koolist ära läinud, kui sa tahad. Võib-olla tõesti, sest et nii ühte kui teist tarpa nõmune, mis oleks tõesti vaja kõik. Kuule, võtta ma, et ma praegu tahas, ma ei tea, kas ma enam jõuan, enne vist ei jõuan, kus on ära läinud. No Facebookis saab ju rääkida. No saamegi ja mõtlen, et saada mulle ja iga kell nii kaua, kui sa vähegi tahad ja mida tahad alati saada, et küsi ole hea. Et see on see praegu, mis siin on, see on, sa võitsid nalja pärast uurida, on siukene stress ja võtta väga veebki nagu lahti. Ja võtta siuke nimi löö sisse. Nii kavade, sajandi alguse metafüüsiline maa ja Giorgio di Chiricol, et sul on see, võtta pilte temast, võtta tagasi. Et sul see laad on üsna selline, ja mingit sellest vihjet on, kui sa saad aru minust, näe. No mingisugust. Ma olisin, et teha, kas kuju mulle, mis... Jah, aga see on hästi. Vaata, see sama, kui sa võtad selle ja selle, siis see... Noh, see meeleolu on üsna sarna. Väga lahe. Ma tegin siin Google'is ka sellise paigutuse, et kui ma akendan, et kui mingi informatsioon ajaksin, et siis on nagu olemas selline akendiku. Aga saada ma olen tõsiselt näha, mida vähegi on. Taga püsida on kohe saada. Ja siin on hästi ilus valgus on selle asjal peas, mis on selle peal. No siis on hästi. Jah, teravi suhtemotsioon. Praegu on mitu kolmteid, meil on juba kolmte A, B, noh, kolmte C, siis tuleb nii kui nimetus. Mis see praegu on nimi? Ma sain aru. Nüüd on ka, enne nüüd palla. Nii, kolm, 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 kolm
seitsme aprillil see oli. Väga vähe muutus meile. See ristus Janno. Janno. Kas Janno on ära läinud? Okei, aga ma sain Tiidu käest teada, et mul on kõik aastat aega nagu tembi arvimakest ei lesa teha. Ja no, mul on basic on olemas. No, et selles mõttes nagu ma hakkasin seda pneumaatilist süsteemi ka teha. Ja selles mõttes on ära muudelt. Ma koolitud neid, et ma ei ole teinud. Elistud on prille ja maha. Mul on mingi konseptsioon maalt asjad. Ja mingi isegi mingi materjal on osada läksin peale. Ma muudel on lihtsalt vaid. Tahad kinni õhtuta. No, siis lubasid. See on väga mingi, väga lihtsalt. Mis film nad teevad? See on normaalne esmõte. Kumb on? See, mis see teise nagu meil asjad. See, kus... Teise on... See, kus palagi. Mul on lihtsalt see, et ma ei taha mingit jama. Ma ei saa kättis, ma tahan seda kui jõuks. Aga see võtta riski ei tule. Eriti siis on jäädus, mis kõik tuleb ära, mis läinkima tähendab. Näetakse, kuidas tuleb lamitada. Kõik, seida. Ja siis võib ilmine, kuidas sa läinkima tähendab. Ja kõik. Võiks võtta ka näiteks niisuguse filme, mis on nagu hiljuti jooksnud kinos või niimoodi. Noh, ma võtlen nagu, mis on seotud 3D-ga täpsemalt ja kus on kasutatud seda. Ei, ei, see tuleb aga nüüd 3D-ga sealt. Noh, need, mis on spektid siit lisatud sisse nagu, ma võtlen just. Kõik on need efektid. Ei, ma mõtlen need, mis on hiljuti jooksnud nagu kinomes ja need on siin, mida ma näiteks kõik pole näinud. Näiteks ma ei tea Doctor Strange või midagi või näiteks fantastilisest olendiga, kus neid leige või ja aga vaatan seda liigu uuesti. Aha, et siis seekord nagu analüüsid, et mis seal siis on. Ei kui vahele. Kui sa lõpus küll on mainitud see analüüs, mis keegi väga. Ja see on suuke arutelu, intellektuaalne arutelu õhtu kivi tasan. Mis see see? Filmi tasa. Ma mõtlesin just nagu näiteks juba inspiraatsiooni mõttes, mis nagu paneks motiveerima inimesi kuidagi rohkem tegema, kuna näiteks ma ei tea 3D kui niimoodi. Vaatake, kas minus käsi jõud või? Kõrvalt. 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 Kõ
hakkavad kõik niimoodi juba, et sa ole ühe kuuse modelleerima, Natan ajab lapsi. Natan, meil on terve kirg lapsi, kelle nimi on 3DA, 3DB ja 3DC. Triin on 3DC, kes ei saa, kes teie? Ta on Reimo. 3DA on Reimo, tema on juures. Nii, siis on Karoli. Karoli, Karoli, ülikul nimi on 3DB. See on tõesti emali. Muidugi. Ma olen väga palju, väga paljudele lastele ja koertele ja kassidele ja asjadele. Ausõna. Igor, kui ma kassi on olnud. Ma tahtsin panna udu ja tuksu ja tuksu selleks, ma tahtsin viia sinna sammuses. Seda filmi nagu Dead Man Tell No Tales, kõik piraadid. See reenemus. Ruutus ole seda, et saadama need hinded ja need imikute hinded. Ma tean, et kaks filmi kõhata. Ole välised, sa saan. Panema kuski. Aga kas nad saaksid sulle midagi? Midagi nad on saatud, jah, ma ei ole nüüd isegi. Seal grupis on olemas, sa oled isegi seal grupis. Võimalik. Jah, see põhigrupp. Jah. Okei. Need väiksed ilmine nädal, kuna me osa nädal. Okei, aju. Olge vägevad. Ja siis peaks isegi sellel mehel peaks juba 3D ameti otsima. Ametnik, ametnik abi. Ametnik abi. Ma mõtlen, kui tore, kus mõned lapse võid. 3D lapse võid. See parem ei tule enam kumalik. Ja kui on piisalt palju lapsi, siis on tule enam. Ta meil on juba 3D ka olemas, mille tuleb teed. Tšau. Tšau. Äkki ma olen... Kui rakku neid, sa oleks minu peel olema olnud selleks. Esimene on juba sinna kui sketch mul rohkem tehtud, siis on kiired. Selle liikumine ma juba arvestasin, et see on niimoodi, et nad on muidu tavaliselt hästi vaikselt niimoodi laes, nagu põhiliselt. Ja siis niimoodi hiilivad. Ja muidugi nad tulistavad nii nende vibute nootega ja muidugi savast.
kuigi need on muidu eri, need neljakäelised peatud, et need on suht tüütused, nagu need on hästi suured sellised hiiglaslikud nagu. Mm. Ja siis veivad sul mõõgaga niimoodi, siis lendad mitu meetrit teema. Terrible. Need nagu võidab üldse, nagu, ma ei tea, te kõrgi nagu. Muidugi sellega on nagu probleem, et see noh, nii-öelda kasutab nii seda vahet, kui seda kolmar. Mm. Shit. Aga mis see vahe teeb? Vahe, mis teeb vahe? Tulistab spellkerasid asja ja lööke ja kõik. Oh my god. Võib isegi hüpnotiseerida su karakterit niimoodi, et sa ei saa liikuda. Ja muidugi võib... Midagi jah sellist. Aga vat. Mis on kogu selle point, et miks need kuud liiguvad nii edasi? Oota, kus kohas tuli... See on näha, et see on kuskil tuli valmi. See Enter the Wait, mulle isegi tõmmatud see, kunagi ka mingi mainis. Ma pole selle siivult ja vaatanud. See võib on just see, et tegelikult sellega, mis kunagi see teen mõnnegi. Nad on natuke sellised, et võibolla nad ei mõju nii väga. Noh, mingid sellised ekraanid vaad, et see ei ole päris see. Et seda ma teed mõnne kolm korda kinnas. Ja siis veel... Ja see Enter the Void mul on ka näinud kinos korra. Ja siis ma proovisin, võtsin, et vaatan üks kord veel. Aga siis nagu ei olnud üldse see tunne. Oli nii, siis võiks. Aga siin on normaalne, see on peale nagu kinnus. Sest storyna, kui nii öelda see, mis see vanemises toimub, sai kõik alguse sellega, kui oli üks näitekirjanik, kelle näidendid olid sellised, et tänapäeva see Hollywood ja nii edasi oleks sellest saanud oi kui ägedeid igasugu filme praegu saanud. Sest ideed olid ka noh, pöörased sellised fantaasiarohked ja nii edasi. Aga kahjuks sel ajal, mis see kõik toimus, nagu sel ajal ei suudetud nagu vastu võtta nii edasi. Mm. Kuigi selle näite kirjaniku nii-öelda see parem sõber, kes tal oli noh, juba ülikooli ajast, kes oli ka nii-öelda näite kriitik nii-öelda seal, et tänu talle üldse püsis seal näite kirjanikuna ja sai üldse töötama seal. Mm. Ta muidu noh, kirjutas nii-öelda ümber neid noh, olemasolevaid klassikuid ja nii edasi. Mm. Aga oma näidendidega tal ei õnnestunud noh, kordagi nagu läbi lüüa. Ja siis lõpuks, kui tal noh, mingiskune värk oli, mille pärast ta noh, vallandati lause, et see tema sõber ka ei saanud teda aidata. Ja siis ta oli noh, lõplikult nagu purunenud, nii-öelda broken. Et ta otsustas enne seda, vaat siis, kui see õhtuöö või kui see üldse pommitati nagu, ta läks sinna vanemisesse ja otsustas sellele